E vwala, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de moradio.com, spesial lindepandans. Mo swet zot tou le Morisien atraver lemond, pe inport kot sa zot ete. Mo swet zot tou la bienveni e bonn fet de lindepandans. E vwala, ankor enn fwa, mo swet zot tou la bienveni atraver lezond de www.moradio.com. Nou pe selebre le 57e anniversaire de l'indépendance de notre pays, bien sûr, l'île Maurice. Nou gagn 57 an, nou pe vinn vie. Alor donk, dan 3 an, li pou gagn so pansion vieyes, mo espere ki bannla pou double so pansion. Alor donk, sur le www.moradio.com, mes chers amis, mo espere ki zot pas enn tre bon moman avek mwa. Mo pou les lalign telefonn pou ouver, se le +44 78 81 76 42 34. Si zot anvi telefone e koz enn tipe lor zot bann lexperyans de la fet de lindepandans, depi zot ti Moris, zot kit Moris, zot inn vinn dan Lerop ou ninport kot sa zot ete dan lemond. Si zot ankor dan Moris osi, zot kapav telefone e vinn rakont nou enn tipe kouma zot finn pas zot bann moman de lindepandans a lil Moris. E vwala, mes chers amis, mo swet zot tou la bienveni. Mo fer enn koukou a Jocelyne Cotte e Josie Latchman. Donk, e vwala, bann ki la, ki prezan, zot anvi invit zot bann kamarad vini nou zwenn atraver lezond. Vous êtes la bienvenue, c'est gratuit, zot kapav invite, rien à payer. Donk, e vwala, mes chers amis, c'est l'indépendance de l'île Maurice, 57 ans déjà. Alor donk la, nou pou al fer enn lim nasional. Si zot anvi deboute, zot kapav deboute. E biensir, zot bizin deboute pou zot lim nasional de lil Moris. Nou pou al ekout set vwa de Sybille Coutet-Greck. On y va. E vwala, mo swet zot tou enn tre bonn fet de lindepandans. Sa koumans sur moradio.com. Enn sali a zot, la kot zot ete dan lemond. Enn sali a Alda Teti e Lindsay Kirin. Bienvenue à vous. lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ki to indou, ki to mizilman, ki to kreol, ki to sinwa, ki to indou, ki to mizilman, ki to kreol, ki to enn blan, tou saki finn ne dan sa pei la, tou saki finn ne dan sa pei la, nou bizin marse lame dan lame, nou bizin marse lame dan lame. Awa Hindou, awa Mousalman, awa Kristian, awa tou Sinwa, awa Hindou, awa Mousalman, awa Kristian, awa tou Gora. اس دیش میں سب یہ جنم لے لے با، اس دیش میں سب یہ جنم لے لے با۔ چاہے چلے کے ہاتھوں میں ہاتھ، چاہے چلے کے ہاتھوں میں ہاتھ۔ Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, anou ale. Met de kote kominote, met de kote kominote. Ouver to lizie e get kat kote. Get de kote kominote, get de kote kominote. Ouver to lizie e get kat kote. Lizie tou pei ape get nou pei. Lizie tou pei ape get nou pei. Loner Lil Moris, li dan to lame. Loner Lil Moris, li dan to lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame, mo nwar. Anou batir, anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. جاتی پاتی ہٹا کے، جاتی پاتی ہٹا کے، اکھیاں کھولاں، چاروں اور دیکھا۔ جاتی پاتی ہٹا کے، جاتی پاتی ہٹا کے، اکھیاں کھولاں، چاروں اور دیکھا۔ نظر دنیا کے اس دیش میں باٹے، نظر دنیا کے اس دیش میں باٹے۔ مورس کے عزت تور ہاتھ میں باٹے، مورس کے عزت تور ہاتھ میں باٹے۔ دا تور ہاتھ، لا ہمار ہاتھ، ہاتھوں میں ہاتھ۔ دا تور ہاتھ، لا ہمار ہاتھ، ہاتھوں میں ہاتھ۔ چلا بساوے، چلا بساوے جاتی موریشن۔ چلا بساوے جاتی موریشن۔ Osi lontan ki nou pou panse kom fanatik an kominote, osi lontan बसावे, जाति मॉरिशियन। चला बसावे, जाति मॉरिशियन। Et voilà, nou fer enn salut, bienvenue à Ashou Acha. Bonne fête de l'indépendance à tous ceux qui sont là présents. Eh oui, tous ceux qui sont là présents. Mo dir zot enn très bonne fête de l'indépendance. Et voilà, nou tre lwin de l'île Maurice. Alors donc, voilà, mo amenn zot avek enn ti pavion de l'île Maurice. Se enn zoli ti laplaz de l'île Maurice. Mo espere ki sa pou fer zot fier d'être mauricien ce soir à travers les ondes de moradio.com pour l'émission de 47e anniversaire, célébration de l'indépendance. Alors donc, nou bizin fet li, nou isi, mem nou lwin de nou pei, nou bizin fet li. Nou marye pike, nou ale. Anou marye pike, nou met lame dan lame. Lans tiray ti so prosin dan sa pei la. Boukou distans finn kouver ek enn lavites siperyer. Napena drwa rekile, nou mars anavan. Zanfan pli tar bizin fier travay nou finn fer. Anou marye pike, nou met lame dan lame. Marse tiray, tiraye dan nou lintere. Boukou distans finn kouver ek enn lavites siperyer. Napena drwa rekile, nou mars anavan. Anou marye pike, nou met lame dan lame. Marse tiray, tiraye dan nou lintere. Anou marye pike, nou met lame dan lame. Anou marse tiray, tiraye dan nou lintere. Et voilà, mes chers amis, sur le www.moradio.com, mo la, zot la, nou tou la, e nou pe selebre 47e anniversaire de l'indépendance de l'île Maurice. Alors donc là, nou pou al ekout enn kou Monsieur Navin Ramgoolam, le Premier ministre de l'île Maurice, avec ce discours d'aujourd'hui. Alors, donc, voilà, monsieur ki zwe. Oh, oh. Moris inn gagn so lindepandans, voilà, 37 an de sela, apre enn tre, tre long lalit. Moris inn gagn so lindepandans, so liberte. Ena de kiksoz ki pli presie dan tou lavi: ou lasante ek ou liberte. Le 12 mars 68, kan nou gagn nou lindepandans, Moris ti enn pei pov. Nou pei pa ti ena okenn resours apar kann asik. Pa ti ena elektrisite dan bann vilaz, pa ti pe gagn dilo dan plizier landrwa, dimoun ti bizin sarye dilo dan seo, depi lafontenn oubien dan bann pwi. Pa ti ena infrastriktir kouma ou trouve zordi. Lagrann mazorite dimoun pa ti ena okenn ledikasion. Lor la ti ena sirpopilasion, somaz ti elve, dimoun ti pe viv dan mizer. Dayer, de gran ekonomis, pri Nobel, ti dir ki Moris vwe a lesek. Li pa pou kapav sirviv. Me gras a vizion e determinasion nou bann leaders de lepok, nou finn fer boukou zefor, boukou sakrifis. Nou finn konstrir nou pei blok par blok. Nou finn resi devlop nou pei, tras nou lavenir. E nou finn resi fer nou pei progrese e defie prediksion de gran ekonomis. Me malerezman, sa 10 dernie lane la, tou seki nou ti konstrir depi lindepandans finn detrir. Olie progre, ena rekil. Enn rezim mafiosi finn akapar tou bann levie di pouvwar dan lintere enn klan familial. Zot finn detrir nou lekonomi. Fos bann sif pou fer ou krwar pe progrese. Roupi inn perdi 46% so valer. Tou seki nou konsome otomatikman vinn pli ser. Zot finn servi larzan piblik pou aste bann lekipman sofistike pou espionn lor tou bann Morisien. Zot finn fer enn represion san presedan. Menas dimoun, plant ladrog dan zot lakaz, met fos sarz. Zot finn fann larzan. E larzan ki pa pou zot, seki apel money politics. E finn les bann baron ladrog fer lapli e lebotan. Nou parlman, tanp de la demokrasi, ti vinn larize de tou lemond, avek enn speaker ki ti azir kouma enn goalkeeper premie minis. Ti pe mem ziska trike pou tiraz osor bann kestion lopozision. Linstiti de renom internasional, V-Dem, ti klas nou pei pou lapremier fwa kouma enn otokrasi. Frod ek koripsion san limit e nou linite nasional ti an peril. Sa rezim mafiosi la ti akapar Leta morisien. Zot ti pe tret Moris koumsi zot propriete personel sa. Me lane dernier, mo ti anvway enn mesaz lor Facebook pou le 12 mars. Mo ti gagn drwa adres ou lor televizion nasional. Mo ti dir ou ki li irzan ki sak Morisien, sak Morisienn rekonet lirzans fer enn sanzman fondamantal. Pa ti fasil pou deloz sa rezim mafiosi la. Me lepep morisien inn pran pasians. E zour eleksion, le 10 novam, avek zis ou plim ek ou lakrwa, ou finn baley sa rezim mafiosi la depi lasenn politik e finn met zot dan lapoubel de listwar. Lepep morisien, vreman, enn pep admirab, kouma mo kamarad Paul Bérenger abitie dir. Azordi, gras a se pep admirab la, nou finn regagn nou liberte, nou finn regagn enn deziem lindepandans le 11 novam 2024. Avan tou, se enn viktwar pou nou liberte, pou nou linite e pou nou demokrasi. Mo renouvel mo felisitasion ek mo remersiman bann Morisien ki finn trouv le danze mortel ki ti divan zot e finn repran zot destin dan zot lame. Nou finn erit enn pei, malerezman, an plin dekonpozision. Tou bizin refer. E nou pe ankor dekouver bann dega ki lansien rezim inn fer pandan sa de dernie 10 an la. Erezman, nou ena enn lekip konpetan e vizioner. Mo kapav dir ou, mwa e mo kamarad Paul Bérenger, nou pe travay vreman kouma enn lekip, kouma enn dream team. E avek nou kamarad Richard Duval e Ashok Soobron e nou lekip minis, nou pe fer seki bizin fer. Nou pe travay daraspie pou remet nou pei lor rel e rekonstrir nou pei. Mo kone ki sertin parmi zot inpasian. Zot ti anvi trouv rezilta la toutswit. Mwa osi, mo anvi trouv sa nouvo Lil Moris la vit, vit. Me si ou realiz lanpler dega, ou pou konpran ki pena enn baget mazik. Pou bizin donn letan o tan. Nou le fer seki bizin fer, me fer li bien dan le respe de lalwa. Pa bann makiyaz siperfisiel kouma lansien rezim inn fer. E nou bizin get bann priorite. Nou ena enn kalandriye de travay dan trwa tan. Dan enn premie tan, nou ti bizin fer enn odit de la sitiasion ekonomik ki lansien rezim inn les nou. Nou finn deza dres bilan katastrofik nou lekonomi. E nou finn deza pran bann premie mezir pou redres lasitiasion. Les mo donn ou de trwa lexanp. Nou finn bes pri lesans ek diesel le maximum posib dan le kontex. Avek lansien rezim, malgre pri lesans ek diesel ti pe bese, zot ti pe ogmant pri. Nou finn redonn Labank de Moris so lindepandans. Nou finn stabiliz e aret degringolad nou roupi, ki ti pe ogmant kou de lavi. Deza, azordi, linflasion finn rekile, li a 2,6% an zanvie. Resaman, minis Komers finn deza anonse ki bann pri konserv ek medikaman pe bese. Kouma nou ti promet, nou finn reintrodwir trwa kredi pou admision dan HSC. Okenn zenn pa pou abandone aster. Nou finn amann lalwa FCC e redonn DPP so drwa konstitisionel. Nou finn retablir leta de drwa. Aster lapolis pe oper san pran lord depi lakwizinn. Aster tab dekout finn arete. Ou pe kapav koz lor telefonn oubien exprim ou lor rezo sosio san ki lapolis rant dan ou lakaz omilie lanwit e aret ou, oubien plant ladrog dan ou lakaz ou dan ou loto. Lapopilasion pe deza trouv ladiferans kouma MBC finn sanze. Li nepli enn bwat propagann kouma avan. Bann telespektater inn retrouv enn tretman linformasion indepandan e inparsial. Lapopilasion pe trouve kouma parlman pe fonksione, kouma enn vre tanp de lademokrasi. Nou finn retourn drwa de vot a bann sitwayin pou anfin zot kapav swazir zot konseye dan ladministrasion lokal. Anrezistreman bann nouvo elekter pou fer ziska 15 zour avan rit eleksion sorti, pa kouma avan. Pou kont vot lemem zour, aret sa zafer sarye bwat, garde ziska landime. Lapolis ek FCC finn deza koumans lanket dan sertin ka de koripsion san okenn inzerans politik. Osito eli, nou finn konfronte a katastrof Mare Chicose. Nou finn bizin pran bann aksion toutswit pou regle problem la e pou protez nou lanvironnman. Sa 10 an ki fek pase la, inn fer boukou ditor a nou repitasion lor plan internasional. Lansien rezim ti ignor Lafrik, pourtan le kontinan de lavenir. Seki fer mo fer mo premie vwayaz, mo ti al Addis Ababa pou le some de Linion Afrikenn e repran kontak avek bann prezidan e premie minis afrikin. Nou pe renegosie le deal ki lansien rezim ti rod fer lor Chagos deryer ou ledo. nou pa pou kapav ena okenn anbigite lor nou souverennte de Chagos. Premie Minis Indien, Narendra Modi, inn fer nou enn gran loner vinn kom invite doner pou selebrasion nou 57em aniverser nou lindepandans, malgre so letan bien limite. Vizit Premie Minis Modi finn konsolid larelasion spesial ki touzour finn existe ant nou de pei, lie par listwar, lakiltir e osi par lazeografi. Nou de pei partaz lemem osean. Azordi mem, nou fek sign wit akor avek Lenn, ki pou permet nou relans nou lekonomi, ranfors nou konba kont krim, ed nou ranplas bann tiyo CWA, ed nou bann peti e mwayenn antrepriz, ed nou lapolis pou zot vinn pli efisian e fer formasion nou bann fonksioner e diplomat e pou relans nou blue economy, pou kapav relans nou devlopman. SADC, enn organizasion vital pou nou, ti sispann nou par neglizans lansien rezim. Nou finn bizin koriz zot erer, repeye, pou nou pa perdi nou plas dan SADC. Lemwa prosin, le prezidan franse Emmanuel Macron pou rann nou enn vizit apre some Komision Losean Indien a Madagaskar. Li inportan ki Moris retrouv so plas lor plan internasional pou nou kapav relans nou lekonomi ek nou devlopman. Pena nanye ki kapav ranplas le kontak personel o pli o nivo sur le plan internasional. Bann premie mezir de redresman inn fini koumanse. Dan kelke semenn, nou pou prezant ou nou nouvo bidze. Li pou lokazion presiz nou nouvel oryantasion ekonomik. Nou pou bizin pran bann mezir pou ki Moody's pa degrad nou pei. Avek sakrifis, zefor e perseverans de tou enn sakenn, nou pou kapav sorti nou pei dan sa presipis ki lansien rezim finn met nou. Mo konfian ki ansam, lame dan lame, an solidarite, nou pou reisi rekonstrir Moris. Nou ena enn dream team ki pe travay daraspie. Nou finn deza regagn nou liberte. Nou demokrasi pe fonksione. Nou linite, esansiel pou nou, pe reisi. An se zour, kot nou pe selebre laniverser lindepandans, mo ena enn panse spesial pou nou diaspora morisienn atraver lemond. Nou bizin zot konpetans ek zefor de tou nou bann konpatriot. Me ser konpatriot, mo ti a kontan, avan termine, pran devan tou lapopilasion morisienn enn langazman, fer ou enn promes. Dan apepre tou le 100 zour, mo pou vinn devan lapopilasion pou dir ou, explik ou kouma nou pe progrese, ki manier travay la pe avanse, ki manier bann proze pe fer. Setadir tenir ou okouran de seki gouvernman pe fer pou ou. Pou mwa, li enn manier dir ou ki tou pou fonksionn dan latransparans. Se sa promes la ki nou ti fer ou. E se sa promes la ki nou pou tini. An se zour de lindepandans, Vinay e mwa ena enn panse spesial pou tou bann dimoun ki dan lasoufrans. Nou swet zot kouraz. Nou swet osi tou Morisien, tou Rodrige, tou Agaleen, tou Chagosien e ladiaspora morisienn enn bonn fet de laliberte. Mersi. Et voilà, c'était bien sûr le discours du Premier ministre de l'île Maurice, Monsieur Navin Chandra Ramgoolam, ki nou finn resi ekout li atraver lezonn isi ce soir, à travers le www.moradio.com. Fet lindepandans, mes chers amis, nou pe selebre. Alors donc, voilà, nou pou kontigne avek lemision mintnan. E voilà, mo pe rod enn sante, mo zwe li. Alors donc, les nou al sann la. On y va tout de suite. C'est le www.moradio.com. Et encore une fois, bonne fête de l'indépendance à vous. Rouz, ble, zone, ver, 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 rouz, ble, zone, ver. E vwala, sir Rouz, Ble, Zonn, Ver, nou pei kat kouler, le rouz, le ble, le zonn e le ver. E lalinn telefonn pou ouver, si zot anvi telefone, vinn rakont enn tipe zot bann moman ki zot kone pou lindepandans, bann selebrasion ki zot fer a lekol, pe inport kot sa, kolez, liniversite, ou ninport kot sa zot selebre lindepandans a Lil Moris, avan zot vinn an Erop ou avan zot al aletranze. Donk, vwala, se a zot de pran zot telefonn, vinn rakont nou enn tipe kouma sa finn pase pou zot. Le nimero, se enn WhatsApp, se le +44 78 81 76 42 34, se le +44 78 81 76 42 34. E viv lindepandans e viv Lil Moris. Bravo les Mauriciens, zot inn konstrir zot pei. मॉरिशस है देश हमारा, जान से अपनी हमको प्यारा। मॉरिशस है देश हमारा, जान से अपनी हमको प्यारा। हिंद महासागर की कुंजी, इंद्रधनुष मुस्कान की भूमि। हिंद महासागर की कुंजी, इंद्रधनुष मुस्कान की भूमि। सारे जहां से न्यारा निराला, ऐसा सुंदर देश हमारा। ऐसा सुंदर देश हमारा, ऐसा सुंदर देश हमारा। मॉरिशस है देश हमारा, जान से अपनी हमको प्यारा। सर्दी गर्मी एक ही पल में, एक ही पल में ऋतु नई। सर्दी गर्मी एक ही पल में, एक ही पल में ऋतु नई। मौसम प्यारा, हर शय प्यारी, जन्नत है ये देश हमारा। जन्नत है ये देश हमारा, जन्नत है ये देश हमारा। मॉरिशस है देश हमारा, जान से अपनी हमको प्यारा। हिंदू मुस्लिम बौद्ध ईसाई, आपस में है भाई भाई। हिंदू मुस्लिम। Découvrez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. And this will always be our Mauritian ID. Many struggle just to understand how we all look so different. There is no native Mauritian. We're all immigrants of this nation. From all over we came, but we are all the same in a melting pot of many cultures. Our musical heritage, our food and our language make us proud children of all colours. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler, we live in peace together. We all eat fahata on the beach and anba laba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh lo, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh lo, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. After the Dutch left the island, the French settled and brought Africans. The British came and won the victory. Let the French be, but ban slavery. And so came Indians to cultivate the land. Hindus, Muslims grew in big numbers. The Chinese came to trade. They set up shop and stayed. So we became children of all colours. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler. We live in peace together. We all eat fahata on the beach and anba laba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh lo, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh lo, oh la, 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 la. Clap, clap, tape, tape lame. Oh la, la. Move, move, bouze, bouze, bouze. Oh lo, oh la, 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 la. Move, move, bouze, bouze, bouze. Oh la, la. Turn, turn, tourne, tourne, tourne. Oh lo, oh la, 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 la. Turn, turn, tourne, tourne, tourne. Oh la, la. Sega, music our forefathers, it flows in our veins. Brings together our people from all domains, and at the sound of the ravan, the guitar, drums and the triang, hearts overflow with emotions. We get up and we start to dance. Our island has no hidden treasures. It has children of all colors. Our island has no hidden treasures, but it has children of all colors. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler. We live in peace together. We all eat fahata on the beach and anba laba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Bonzour, ki manier, it's how we greet each other. We are zanfan tou kouler. We live in peace together. We all eat fahata on the beach and anba laba. When I know you say, "Ayo mama," there you go, ah la li la. Clap, clap, tape, tape lame. Clap, clap, tape, tape lame. Move, move, bouze, bouze, bouze. Move, move, bouze, bouze, bouze. Turn, turn, tourne, tourne, tourne. Turn, turn, tourne, tourne, tourne. Et voilà, bien sûr, nou fer enn salut et bienvenue à le bon Sandrine Badou et bien sûr, sans oublier Denis, du côté de Canada, la kot zot ete dan lemond, mes chers amis, happy Independence Day, 57 years of age. Aha. مسلم، سکھ، عیسائی، ہم وطن، ہم نام ہے۔ ہندو، مسلم، سکھ، عیسائی، ہم وطن، ہم نام ہے۔ جو کرے ان کو جدا، مذہب نہیں الزام ہے۔ ہم جیئیں گے اور مریں گے، اے وطن، تیرے لیے۔ دل دیا ہے، جان بھی دیں گے، اے وطن، تیرے لیے۔ دل دیا ہے، جان بھی دیں گے، اے وطن، تیرے لیے۔ Et voilà, bien sûr, nou pe selebre lindepandans de lil Moris, 57 ans déjà, mes chers amis. Kot zot ti ete an 1968? Le 12 mars 1968, kot sa zot ti ete? Eski zot rapel? Sa zot ti ankor ne, sa ki pa ti ankor ne, korek, ki apre, sa ki finn ne apre lindepandans, e bann lindepandans ki zot finn selebre, e kouma sa inn pase pou zot? Donk, le numéro de téléphone est ouvert, c'est le +44 78 81 76 42 34, e mo le redir li, c'est le +44 78, zot trouv li anba, zot trouv li anba par la. Alor, non, c'est 44 78 81 76 42 34, zot kapav telefone, zot kapav fer enn ti, bon, ale, enn ti souvenir ki zot ena, ki zot inn pase pandan lindepandans. Donk, voilà. Mo espere ki zot kapav fer li. E donk, mo atann zot. Le numéro, la ligne téléphone fini ouver, il est déjà 20 heures sur Londres, 21 heures sur l'Europe, le +44 78 81 76 42 34, c'est à vous de jouer. Alor, donk, voilà, yer, mo ti donn zot bann ti kado. Donk, se swar, mo pa kone bann dimoun ki telefone, mo pa kone si mo pou donn zot enn ti kado ou pa, sa, mo pa kone, fode zot telefone pou lerla zot kapav donn mwa enn ti lanvi donn zot enn ti kado de lindepandans. E voilà. Alor, donk, voilà. Nou kontigne avek Monsieur Sky to be, Lioness Tracy. Vive l'indépendance. You're listening to www.moradio.com. Aha. Hey! Hey, hey. Elwagn mwa. Koumans enn nouvo lavi, viv pou zordi, bliye tou seki'nn fini perdi, amize depi soley leve ziska al dormi, profit lavi afon parski vremem li mari zoli. Bliye stres, tou promes, get pou zordi, apre demin get leres. Kas enn koz, amenn pe fila, afresi lekor ek enn dilo koko, redekouver lanatir. Nou bann zoli laplaz ek so misie, bann zanfan zwe dan dilo. Nou zoli laplaz ek so bann swason. Enn gran mersi sa boug ki'nn dir nou bizin indepandan. Li finn lager boukou pou nou lindepandans. Li finn swazir kat kouler, rouz, ble, zonn, ver pou reprezant. Rouz pou nou disan, ble pou nou lamer, zonn pou nou soley, ver pa bliye protez nou lanatir. Rouz pou nou disan, ble pou nou lamer, zonn pou nou soley, ver pa bliye protez nou lanatir. E si enn zour arive nou bizin retrouve, nou bizin aksepte ki nou paradi inn sanze. Mo pou gard an memwar zis bann bon souvenir, pa pou bliye kot mo ne. E si enn zour arive mo bizin retrouve, mo bizin aksepte ki nou paradi inn sanze. Mo pou gard an memwar tou bann bon souvenir, pa pou bliye kot mo ne. Sant lamour, toulezour pe sant lamour, kot lamour, kot lamour ete, sant lamour. Pe anvi trouv lamour dan nou. Akoz bann Sinwa to dir mwa to pa konn mwa. Koz bann Malbar to dir mwa ki mo baba. Koz bann Laskar to dir mwa ki mo Gandwa. Koz bann Kreol to dir mwa ni letre, mo pa'nn al lekol. Akoz bann Sinwa to dir mwa to pa konn mwa. Koz bann Malbar to dir mwa ki mo baba. Koz bann Laskar to dir mwa ki mo Gandwa. Koz bann Kreol to dir mwa ni letre, mo pa'nn al lekol. Rouz pou nou disan, ble pou nou lamer, zonn pou nou soley, ver pa bliye protez nou lanatir. As one people, as one nation, in peace, justice and liberty. As one people, as one nation, in peace, justice and liberty. Akoz bann Sinwa to dir mwa to pa konn mwa. Koz bann Malbar to dir mwa ki mo baba. Koz bann Laskar to dir mwa ki mo Gandwa. Koz bann Kreol to dir mwa ni letre, mo pa'nn al lekol. Akoz bann Sinwa to dir mwa to pa konn mwa. Koz bann Malbar to dir mwa ki mo baba. Koz bann Laskar to dir mwa ki mo Gandwa. Koz bann Kreol to dir mwa ni letre, mo pa'nn al lekol. Et voilà, bien sûr, Sky To Be avec Stacy, avec Queen Stacy, non ? C'est ça ? Stacy, Lioness Stacy. Tro boukou nom zot met dan zot. Parfwa nou oubliye. Alor, Nou pei so kouler, on y va tout de suite. Alor, donk, mo atann zot, hein. Mo atann zot telefone. Si zot anvi telefone, bien sûr, laligne ouver. Un salut et bienvenue aussi à Gérard PK. Salut Gérard, ça fait plaisir de te voir. Alors oui, voilà, laligne telefonn finn ouver. Si zot anvi telefone, c'est à zot de le faire sur le +44 78 81 76 42 34. Enn ti temwagnaz de zot bann fet lindepandans ki zot finn fer dan zot lavi. Mwa, mo finn ena boukou temwagnaz, hein. Mwa, mo kapav dir, mo ena boukou temwagnaz. Si mo ti dan zot plas la, mo ti pran telefonn la, mo ti vinn zaze, enn ta zaze, mo ti pou zaze. Mo, boukou temwagnaz. Ah oui, ça c'est sûr et certain. Et surtout, le 12 mars 1968, waouh, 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 waouh. Ça, c'était boukou temwagnaz, sa. Boukou temwagnaz. Alors donc, et voilà. Sur le www.moradio.com, spécial l'indépendance, 57e anniversaire de nou ti lil, nou ti lil pe vinn vie, ziska dan 3 an, li pou gagn pansion vieyes. Alors donc, mo spre, bann la pou mont pansion la. Alors donc, voilà. C'est moradio.com, c'est moi, c'est zot, c'est nous, c'est vive l'indépendance, vive l'île Maurice. 68, nou lindepandans, se lanasion ki ti pran nesans, diferan relizion, diferan krwayans, se tou enn pep ki ti pran pasians. Zoli mo Moris ek so kiltir, nou tradision ena so valer, nou rasinn ek nou listwar, se sa ki nou laglwar. Nou pei so kouler, se sa nou later. Nou pavion, nou loner, nou tou bizin fier. Ladrog pe res enn gran defi. Aksidan pe fer perdi lavi. Laviolans pe res enn gro fleo. Zefor fami pe tom dan dilo. Si nou get ansam dan enn sel direksion, pena bare, bizin gagn solision. Mantalite finn bien sanze, modernite pe tir so kote. Ena pe fer boukou zefor, ena pe manz seki pli for. Nou bann demars bizin onet, sinon lavenir pou fini net. Nou destin li dan nou lame, nou bien kone napa vinn badine. Nou pei so kouler, se sa nou later. Nou pavion, nou loner, nou tou bizin fier. Rouz, ble, zonn, ver, nou pei so kouler. Rouz, ble, zonn, ver, se sa nou later. Rouz, ble, zonn, ver, nou pavion, nou loner. Rouz, ble, zonn, ver, nou tou bizin fier. Et voilà, bien sûr, Rouge, bleu, jaune, vert, c'est le www.moradio.com. Vive l'indépendance, bonne fête de l'indépendance à tous les Mauriciens qui sont là, présents et qui sont pas là aussi. Peu importe que ce soit zot ete dans le monde, et mo swet zot tou une très bonne fête de l'indépendance. Anniversaire 57 bann ane. Aïe, aïe, aïe. Si to finn ne lor later Moris, to bizin fier d'enn Morisien. Nou later, nou rasinn, nou lepie Morisien. Kote Tromelin, Agalega, ek Larsi pe sakous, to konpran ti Moris, nou pei, nou ti zil. Nou later, nou finn ne, nou finn grandi. Ale mo pep, sante, sante, anker dan leker. E dir nou fier ki nou tou Morisien. Lil Moris, nou pei, nou ti zil. Nou later, nou finn ne, nou finn grandi. Ale mo pep, sante, sante, anker dan leker. E dir nou fier ki nou tou Morisien. Découvrez le spectre complet de la vie mauricienne sur Mo Radio. Politique, économie, culture, à vous le choix. À vous la voix. Un rivage perdu, là-bas, non loin du coin de mire, dont l'azur se désagrège dans une extase vermeille. Et ces Indiennes, vêtues de voiles aux plis éternels, et ces pauvres enfants qui jouent près des fontaines. Et nos maisons, dont chacune regarde avec tant de bonté que le passant, que l'étranger voudrait s'asseoir un peu sous la varangue et parler de choses familières à ces gens qui sourient en silence. Les petites lumières qui tremblent chaque soir à travers le feuillage et dont on ne sait pas si c'est une lampe ou bien une étoile. Notre passé, aïeules douces qui témoignent encore de la douceur créole. Et ces vieilles chansons qui nous parlent à l'âme la nuit, quand la rumeur vaine des jours s'est apaisée. Nos grands arbres, vêtus de fleurs et de rosée, et sur la route, un verger de manguiers clos de mûres, avec une paillote d'or qui luit parmi les ombres mauves du matin. Le souvenir de Baudelaire, qui rêve encore dans le quartier des Pamplemousses. Et ce jardin recueilli de Souillac, où sur notre Paul Jean Toulet bruinait l'ombre des champaks et déferlait le vent de mer. L'espoir lyrique du génie, qui peut-être déjà scintille parmi nous dans les yeux d'un enfant inconnu. Les clairs cimetières de sable où nos aïeux dorment en paix entre les monts pensifs et l'odeur de l'embruns. Si la guerre demain planait sur l'île maternelle avec ses ailes de vautour, ah, défends tout cela, mon enfant, fût-ce au prix de ton sang. Seval filanti ankor la, madam lalinn ekler mwa. Pou mwa travay koumanse ziska soley kouse. Pa bizin bat mwa mo bourzwa, bate la li fer mwa soufer. Si mo finn vinn lao later, mo fami kinn fer mo maler. Soulie mo lipie napa fone, mo linz touzour desire. Zot finn pran mwa dan mo pei pou mo travay par isi. Si Kain li pa ti touy Abel, kitfwa mo lavi ti pou bel. Me les mwa pas mo mizer, mo zanfan va gagn leboner. 1835. Mersi, mersi, gran misie, ou finn donn mwa liberte. Pou mo travay, mo manze, pou mo sante, mo danse. Mersi, mersi, gran misie, ou finn donn mwa liberte. Pou mo travay, mo manze, pou mo sante, mo Anou sante dan mo frer, fini letan pas mizer. Zordi nou gagn leboner, personn napa manz nou laswer. Anou sante dan mo frer, fini letan pas mizer. Zordi nou gagn leboner, personn napa manz nou laswer. Zoli pipin de mo ser, Bondie donn mwa napa per. Sante, danse, fer kone ki nou lib pou fer seki nou le. Zoli pipin de mo ser, Bondie donn mwa napa per. Sante, danse, fer kone ki nou lib pou fer seki nou le. 1968. Nou gran fami finn lager pou fer Moris enn nasion. Wi, azordi nou bien fier, letan nou get nou pavion. Nou gran fami finn lager pou fer Moris enn nasion. Wi, azordi nou bien fier, letan nou get nou pavion. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Akoz zot ti reste, zordi lizinn finn pouse, kot palankin ti sarye, zordi lotobis pe roule. Akoz zot ti reste, zordi lizinn finn pouse, kot palankin ti sarye, zordi lotobis pe roule. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Tandis ki fer tousala, enn sel dimoun ti ankor la. Nou napa donn zot lasagrin, nou mars lame dan lame. Tandis ki finn fer tousala, enn sel dimoun ti ankor la. Nou napa donn zot lasagrin, nou mars lame dan lame. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Bate, bate sa lafola, roule, roule sa sega la. Ansam, ansam nou kriye, nou kriye viv laliberte. Et voilà, bien sûr, nou kriye viv laliberte, mes chers amis, sur le www.moradio.com. Laligne telefonn finn rouver, si zot anvi vinn dir nou enn tipe zot bann ti anekdot, zot bann ti souvenir ki zot finn viv pou lindepandans a Lil Moris depi 1968, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, anfin, 57 fwa. Mo pa pou dir li 57 fwa. Alor donk, voilà, si zot ena de souvenir à nous raconter, la ligne téléphone est ouverte, c'est le +44 78 80 76 42 34, c'est un WhatsApp, c'est le +44 78 80 76 42 34. Et la prochaine chanson de la fête de l'indépendance, c'est un ti sante de Gabri Brothers, et mo dedie sa spécialement à Gita. Et voilà, Gita, c'est à toi. Sadio Payo. Mode elana belana waki. Ade elana belana waki. Ade ni mahila kariya ni matela. Ade kela wala kariya bhaiya, 36 re bokalawa ki, ade 36 re bokalawa. Ehire aratha hamadeba. देश छोड़े भैया, आए मिर्चिया है। क्या बात है भैया। काहे सोचत दिन रतिया। जवाब नाही। मार कुदारी हिच पचारी चल अगाड़ी, यही मिर्चिया केरी। यही जल गाजीपुर, यही जल पटना, यही जल गाजीपुर, यही जल पटना, यही जल पटना, अरे यही जल हो, मोर मिर्चिया लड़ैया, यही जल हो, मोर मिर्चिया लड़ैया। बाबा जल गाजीपुर, भैया जल पटना, बाबा जल गाजीपुर, भैया जल पटना, भैया जल पटना, अरे सैया जल हो, मोर मिर्चिया लड़ैया, सैया जल हो, मोर मिर्चिया लड़ैया। मिल गईले स्वर्ग से मरजवा, मरचा मुस्काइल हो। मिल गईले गुलामी गहिलवा, बुढ़वा शरमाइल हो। गिर गईले गुलामी गहिलवा, बुढ़वा शरमाइल हो। सुरमा के घर में धूम मचल बा, इज्जत पानी धूम मिलल बा। अब डरबे करी रे डरतवा, ओछिया जगताइल हो। अब ललना, अब डरबे करी रे डरतवा, ओछिया जगताइल हो। जनता के अभिमान जगल बा, कुल के अपमान मिटल बा। बड़का साहेब के कासे कराई, बड़ी गरमाइल हो। बड़का साहेब के कासे कराई, बड़ी गरमाइल हो। आहो ललना गिर गईले गुलामी गहिरवा, बुढ़वा शरमाइल हो। आहो ललना गिर गईले गुलामी गहिरवा, बुढ़वा शरमाइल हो। आहो ललना गिर गईले गुलामी गहिरवा, बुढ़वा शरमाइल हो। Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, nou pe selebre 57e anniversaire de l'indépendance de l'île Maurice. Et oui, pou zot konn tre bien. Et là, nou pe dedie sa à tous les Chino-Mauriciens. Ouais, tous les Chino-Mauriciens, c'est à zot. E vwala, bien sir, zot pe ekout le www.moradio.com. Nou pe selebre le 57e anniversaire de l'indépendance de l'île Maurice sur cette émission spéciale ki mo finn dedie a zot ce soir. Alors donc, nou fer enn koukou et bienvenue à Ingrid Gizmo. Et salut à toi, Ingrid. Quel plaisir de te voir, comme toujours. Alors donc, voilà, le pavillon li la, le pavillon li la, li la, voilà, li la, le pavillon pa la, pa la, Mister J, laba, laba, voilà. Le pavillon li la, rouz, ble, zone, ver. Donc, voilà. E si zot ena bann ti, comment dirais-je, bann ti souvenir de l'indépendance ki zot inn vécu, alors donc, que ce soit de bons, que ce soit de mauvais souvenirs, zot kapav telefonn le numéro. C'est un WhatsApp, c'est le +44 78 81 76 42 34. Mo redir li, si zot anvi telefone, fer enn ti temwagnaz de zot bann vécu de l'indépendance, zot kapav telefone sur le +44 78 81 76 42 34. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mo Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Eh oui, bonsoir à toi, Ingrid. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. Tande! Lontan dan letan, dan koumansman lontan, nou bann zil la trankil. Dan lebra losean, enn berso lanatir pou tou bann kreatir. Nou vini, nou sedwir, pou nou servi, nou detrir. Devlopman ti neseser. Pou lavansman dan leboner, nou met enn frin kot bizin. Sant ansam sa zoli refrin. Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Tande, tande. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Dan larmoni lanatir. बार उतरता, गाँव डूबत बा, मिलके सोची जा, गलती नहीं करा, कचरा नहीं फेंका, ताकि गाँव भी नहीं डूबी। संग मिलके हो हमनी के लेके काज, नया दुनिया बना जा। सगरे हरा भरा होई, देश प्रगति से भरल, चारों ओर स्वर्ग लगी। Later enn trezor, lamer so valer plis ki lor. Tande, tande, tande. Donn nou zanfan lasans respir ler pir. Lafore pou sante, ek larivier pou rekoumans danse. Awa! Dan larmoni lanatir. Lanatir an koler, latmosfer fer nou per, nou efas e refer. Napa fer mem erer, sanzman mantalite, respekte, prezerve. Ansam nou rekonstrir. Et voilà, bien sûr, dans l'harmonie, la nature, mes chers amis. De l'indépendance, 57 ans déjà. Ouais, eski zot rapel ki zot ti pe fer dan bann fet lindepandans? Si zot rapel, zot anvi vinn rakont enn tipe. Voilà, le numéro de téléphone, le WhatsApp, c'est le +44 76 18 81 76 42 34. Voilà. C'est à zot de le faire. C'est à zot de le faire. Alor, nou kontigne, ki zot dir? Nou kontigne, ki nou pa koze la. Nou al sann la la. Et voilà, bien sûr, pays colonie avant 68, pays indépendant depuis 68. Allez, un petit hommage à tous les Sagossiens et Sagossiennes, un petit Anou ale dan losean. Anou ale laba dan losean. Nou ale, nou al retrouve nou bann fami. Nou'nn vinn isi akoz difikilte. Losean nou later inosan. E vwala, bien sir, kot nou pase bizin rakonte, nou dir Marie-José Couronne. E nou fer enn koukou e bienveni a Bina, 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 Mahabir B. Salut à toi, Bina. Bienvenue à travers le www.moradio.com. Spécial l'indépendance ce soir, c'est pas quelque chose ki mo fer tous les jours, mais c'est quelque chose ki nou fer dan lindepandans. Nou ale, viv lindepandans, viv la Repiblik. Yes, I am. Collectif Bear Crew, alongside Rasen Brun, L'Homme Stelio, Psychopath Killa, 48 an lindepandans. Viv nou Larepiblik, viv nou Lil Moris, nou patri, later nou lonbril, nou fier nou Morisien. Hip, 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 hey! Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Later mo lonbril, sa zame mo pa pou bliye. Mo fier mo ne isi, kan mo tou lam mo ni pe briye. Karit enn ti pouri, enn tiopsion ouswa enn briye. Enn demokrasi lib, Morisien pa per pou kriye. Nou valer se nou langaz. Malbar, Sinwa, Afrikin, blan, mizilman, nou tou enn sel. Isi lor nou dizil, nou viv kouma frer. Melanz kiltirel, nou ena respe pou nou prosin, pou nou tou larkansiel, nou pena pou nou al lwin. Moris mo paradi, ar twa zame mo pou plin. Kriye nou Morisien, indepandan, repiblikin. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Rouz se nou disan, ble se nou lamer, zonn se nou soley, ver se nou lanatir. Liberte se nou priyorite pou nou viv dan larmoni. Azordi nou bizin prezerv li pou fierte nou zil Moris. आज़ादी की जय हो, हम साथ रहते हैं एक परिवार की तरह। Avion kat kouler pe flote dan lesiel. Nou rouz, ble, zonn, ver, nou viv ini kouma frer. Nou ena respe pou tou ser. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Reprezantan zil Rodrig, dan leker bien soude. Mo zil otonom, nou la pou fer li boute. Nou ena nou prop kiltir, nou prop literatir, nou promot lagrikiltir, pou twa zil dan nou natir. Ena ki pe rod so lindepandans, me ziska ler nou pe dans sa mem dans. Nou form parti dan Repiblik Morisien. Rodrig, zordi nou ariv la. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Viv nou dizil tropik, viv nou lindepandans, viv nou Larepiblik, malgre nou diferans. Viv nou dizil mazik, dan twa nou ena krwayans. Viv nou dizil Moris, viv nou lindepandans. Hip, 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 hooray! Hip, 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 hooray! Et voilà, bien sûr, vive l'île Maurice, vive l'indépendance, vive la République. Un salut et bienvenue à monsieur Christopher David. Salut à toi, Christopher David. Willy Gros là-haut. Et nou fer enn koukou et bienvenue aussi à Sonia Hugron. Salut à toi, Sonia. Et sans oublier Lindsay Kirin, mo krwar to santi la selman twa, hein. On y va. Vive l'indépendance. Le rouge, le bleu, le jaune, le vert. Un Mauritianis. Avec la voix de monsieur Lindsay Curin. Kan mo ti zanfan, pa ti ena tousala. Mwa mo ti al lekol avek tou mo bann frer. Wi, ti ena Malbar, Kreol, Laskar, Sinwa, Madras. Et voilà, bien sûr, Mauricianis avec la voix de Lindsay Gurin, l'auteur, compositeur et interprète de cette chanson. Nou fer enn koukou du côté de YouTube à Dinen Mounian. Salut à toi, Dinen. Bienvenue à travers le www.moradio.com. Alors, donc, voilà, mo espere ki zot pe apresie ziska mintnan bann ti sega la. Eski zot inn pare pou nou lev nou paviyon ouswa zot inn pare pou sannla la? Nou al sannla la. Donn mwa enn koudme, konstrir sa pei la. Sa fer bien lontan, nou ankor pe grandi. Nou pe avanse, nou pe batir enn meyer landime. Soley finn leve, li ekler nou sime. Tande. Kouler melanze, nou leker res bate. Ansam nou trase, wi, nou batir enn zoli destine. Mem kan liver vini, mem kan siklonn tape, fondasion li res ini. Pou nou rouz, ble, zonn, ver. Moris, nou ti pei. Pou twa nou donn nou lavi. Donn nou, nou finn tras li. Dan rouz, dan lapousier. Nou tonbe, nou releve. Dan Moris, ena nou lame. Mersi, Dinan. E nou fer enn sali Aftap du côté de YouTube. Salut à toi, Aftap. Dan tou kalite, sezon. Ale, donn li enn koudme, donn li enn koudme. Enn koudme pou konstrir sa pei la. Nou drapo pe flote, kat kouler pe anvole. Nou langaz lamour, li melanze, samem ki nou fierte. Donn mwa enn koudme, konstrir sa pei la. Ayo. Nou drapo flote, kat kouler anvole. Nou lindepandans, nou selebre nou zoli pei. Mem kan liver vini, mem kan siklonn tape, fondasion li res ini. Pou nou rouz, ble, zonn, ver. Moris, nou ti pei. Pou twa nou donn nou lavi. To nom, nou finn tras li. Dan rouz, dan lapousier. Nou tonbe, nou releve. Dan Moris, ena nou lame. Kouma blok, pa pou rekile devan tou kalite sezon. UBP, Premix, Dry Mix, ansam nou batir pou nou pei. You're listening to www.moradio.com. Of course, you're listening to special Independence Day, Mauritian Independence Day, 57 years old today. Wow, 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 wow. We're getting old, aren't we? Voilà, bien sûr, nou pe vinn vie. Dan 3 an, nou pe gagn pansion vieyes, donk voilà. E Moris, mo espere ki bann la fini ogmant pansion, hein, kan li ariv so ler pou li gagn so pansion vieyes. Pa lontan, 3 an, li res ke 3 an la. Li gagn so ti pansion vieyes, 57 an set ane. Alor, donk, sa bien serye. Li pou gagn so ti kart bis tou. Serye, gratwitman. Alor, donk, ou ki dan baz, ou UK, non, li pa dan UK, li. Li dan ti pei Lil Moris. Alor, donk, voilà, si zot ena bann ti bann ti anekdot, bann ti zistwar, bann ti souvenir de lindepandans e ki zot inn veki dan zot lavi depi 1968. Ena bann ti moman agreab, ouswa bann moman inpe terib. Alor donk, se a zot de telefone. Se le +44 78 80 76 42 34. Vwala, mo pa pou dir plis ki sa. Alor donk, vwala, nou ti fer, ki nou fer la? Nou fer sa, nou fer sa, nou fer sa. Aster nou fer sannla la. Leve nou pavion, leve nou pavion, lao, lao. Leve nou pavion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Leve nou pavion, leve nou pavion, lao, lao. Leve nou pavion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Zot ine dousman, pavion kat kouler la loner, bel kontantman dan nou leker pou fet nou lindepandans. Pran kont Morisien, nou pou donn nou lexplikasion, lexplikasion pou done kan trouv nou drapo kat kouler. Rouz li explik nou, nou zoli e flanbwayan, disan nou zanset fini koule pou viv an fraternite. Ble li montre nou, nou zoli lesiel, nou lamer, ar so rises natirel, li enn sinbol fidelite. Leve nou pavion, leve nou pavion, lao, lao. Leve nou pavion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Leve nou pavion, leve nou pavion, lao, lao. Leve nou pavion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Me zot ni montre nou. Ale, nou blok sannla parski mo anvi zot lev zot pavion. Avoye pavion Moris, avoye pavion Moris. Mo le trouv sa lekran la ranpli avek pavion Moris, pe inport kot sa zot ete. Zot kapav lor Facebook Mo Radio, zot kapav lor Facebook MGD, zot kapav lor YouTube, zot kapav lor Twitch, zot kapav lor radio isi, zot kapav lor YouTube, je sais pas. Avoye pavion, mo anvi trouv zis pavion Lil Moris. Leve ou pavion, nou rekomans li. Mo anvi zot leve. Ale, nou rekomans li. Nou pare pou lev pavion? Avoye pavion. Leve nou pavion, leve nou pavion, lao, lao. Leve nou pavion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Leve nou pavion, leve nou pavion, lao, lao. Leve nou pavion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Zot ine dousman, pavion kat kouler la loner, bel kontantman dan nou leker pou fet nou lindepandans. Pran kont Morisien, nou pou donn nou lexplikasion, lexplikasion pou done kan trouv nou drapo kat kouler. Rouz li explik nou, nou zoli e flanbwayan, disan nou zanset fini koule pou viv an fraternite. Ble li montre nou, nou zoli lesiel, nou lamer, ar so rises natirel, li enn sinbol fidelite. Leve nou pavion, leve nou pavion, lao, lao. Leve nou pavion, lao, lao. Morisien. Bon aniverser Lil Moris, bonn fet nou lindepandans. Ar to bote natirel, to zoli kouma larkansiel. Bon aniverser Lil Moris, bonn fet nou lindepandans. Ar to bote natirel, to zoli kouma larkansiel. Leve nou pamion, leve nou pamion, lao, lao. Leve nou pamion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Leve nou pamion, leve nou pamion, lao, lao. Leve nou pamion, lao, lao. Montre ki nou bann Morisien. Bon aniverser, bon aniverser Lil Moris, bon aniverser Morisien, bonn fet nou lindepandans. Bon aniverser, bon aniverser Lil Moris, bon aniverser Morisien, bonn fet nou lindepandans. Otile lae, otile lae, oh la li ye, otile lae, lolo, oh lo lae, lae, la la. Otile lae, otile lae, oh la li ye, oh lo lae, lolo, oh lo lae, lae, la la. Otile lae, otile lae, lolo li ye, oh lo lae, lolo, oh lo lae, lae, la la. Otile lae, otile lae, lolo li ye, oh lo lae, lolo, oh lo lae, lae, la la. Otile lae, otile lae, lolo li ye, oh lo lae, lolo. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, nou koup enn tigit lindepandans, zot kone. Lindepandans, bann dimoun ti kontan, on va dir, al fete. Kan fete ki nou bizin? Nou bizin sa. Mwa, si ou pa konn kontrol mwa, to mo nwar, riske perdi memwar. Ena vinn kouma klosar, sa va toulezour frekant bar, gramatin ziska aswar. Zot program zis bwar. Bwar. Konbien tom lor koltar touleswar. Telman finn bwar. Tande, tande. Al pey lamann soulwar. Sa twa ki ti kontan pou bwar. Alala, so refrin mo nwar. Sa ki pey lamann soulwar. Bwar. Et bien sûr, fer enn manier zot pa pey lamann ce soir, hein. Selebre lindepandans, bwar, wi, me bwar zis. Ape viv dan dezespwar. Sa va toulezour frekant bar, gramatin ziska aswar. Zot program zis bwar. Bwar. Napa bwar seki to kapav fini bwar. Sa linn karton e nwar. Konbien finn desann bra, se kor avek bwar. Konbien tom lor koltar touleswar. E vwala, bien sir, apre lamor pous diab so bor. Donk, nou pe selebre lindepandans, bwar, bwar avek moderasion. Wi, mwa, mo pa bwar parski mo santi loder la, mo sou. Alor, donk, aster la, kalkil zot pe bwar. Alor, si zot anvi telefone, lalinn telefonn ankor ouver, zot kapav vinn rakont nou enn tipe bann ti anekdot, bann ti moman ki zot finn pase dan zot teritwar, Lil Moris, bann fet lindepandans, wi, ki zot inn fer, ki zot inn fer, ki zot inn pa'nn fer, kouma zot inn amiz zot pou lindepandans a Lil Moris, parski mwa, mo rapel, avan lindepandans, ti ena Empire Day. Empire Day, zot kone, Empire Day. Kisannla konn Empire Day? Wi, mo kone, mo rapel Empire Day. Empire Day, mama, ti bel fet sa. Dan lekol, nou sante, bel komedi, nou fer tou kitsoz, nou gagn limonad, nou gagn, kiete, gato, et cetera, et cetera. Sete alepok. E la, nou fer enn koukou a Lucien One. Salut à toi, Lucien. E osi, san oubliye Josie One. Alor, donk, vwala, ankor enn fwa, mo dir zot, lalinn telefonn finn rouver, si zot anvi telefone pou rakont enn tipe bann ti anekdot, bann ti moman agreab ki zot inn pase pou lindepandans di pei ki pe gagn 57 an e kalkil zot, si, on dire, mo ena pou zwe tou bann sega ki inn sorti pandan sa 57 an la. Tou bann sega ki inn sorti lor lindepandans pandan sa 57 an la, parski mo krwar mo ti pou res la pandan 57 an avek zot. Parski, imazine ke dan enn an, 57 an, sak ane, ena de ou, non, trwa ou kat, mem sink parfwa, bann sega lindepandans inn sorti. Si mo ti ena pou zwe tou, rod tou zwe, mo pa kone, mo res la pou 57 an. E wi. Alor donk, vwala. Nou pou kontigne avek enn ti sega ki mo espere pou fer zot boukou plezir. Nou ti tann li a la version de ABBA, me aster la, nou al ekout li a la version des autres chanteurs un peu plus âgés. Ok, allez, on y va. Rouz, ble, zone, ver, rouz, ble, zone, ver. Enn batman leker morisien, sa enn batman leker morisien, tande. Doum, doum. Doum, doum. Doum, doum. Doum, doum. Rouz, ble, zone, ver, se sinbol idantite. Bann zoli fam ki trime pou Moris vinn zoli, travay later, transpire, se zot penitans pou 12 mars, Moris gagn so lindepandans. Ansam nou avanse. Alor, donk, mo ena dimoun o telefonn, nou blok sa, nou al pran li toutswit. Alo, sali, bonswar. Bonswar, misie. Ki manier, ki manier ou pe fer lindepandans se swar? Anfin, enn tipe. Enn tipe, enn tipe. Anfin, pou koumanse, mo swet ou bonn fet. E bonn fet a twa osi, hein. E osi a tou lezoditer, lezoditris ki pe ekoute. E osi remersie ou pou sa spesial emision ki ou pe fer pou selebre lindepandans. Mersi, se zanti, se zanti. Mo'nn fer sa pou mo bann fidel, pou bann fidel de moradio.com, vwala, se tou. E vreman, sa fer enn gran koneksion, hein, pou amenn nou avek nou pei. Be, bien sir, se pou sa ki mo dir, bon, mo bizin fer enn ti emision, hein, pou lindepandans. Malgre mo'nn fer enn emision yer e demin mo pran enn ti repo. Apre vandredi, mo pe revinn fer enn emision. Alor, mo dir, me kanmem sa pou lindepandans, tou Morisien ki finn pran limigrasion andeor de Lil Moris. E vwala, e zot lwin avek zot pei, be kanmem sa, mo fer enn manier ki met enn ti plezir dan zot leker kanmem. Mo espere, mo espere. Anfin, wi. Anfin, mo panse ki zot pe vreman apresie, anfin. Moi, je l'espère, je l'espère aussi, hein. Mo pe apresie. Mo espere, mo espere, mo espere. Si twa to pe apresie, se bien, zot tou pe apresie, pena problem. Se bien, wi. E osi, mo pena gran soz pou dir pou lindepandans, mo pa pans telman boukou, hein, pena boukou memwar. Parski mo ti ankor, non. Me sel kitsoz ki mo, pou 50 an, 50 an laniverser, mo ti a Moris. To ti a Moris, ok. E mo ti al fet lindepandans dan Saint-Mars. Ok, sa fe 7 an de sela. 7 an, wi, an 2018. Wi, se te bien gran. Mo pa pou dir twa sante, eski to konn lim nasional morisien? Anfin, enn tipe. Enn tipe, ok. Non, me se bien, se bien. Se bien, non, pitin, kanmem to kone, to pa kone, parski li tre kour, li 36 segonn an tou. Si to sant li enn kou. Pardon? Me ou sant li enn kou. Ou sant li enn kou. Mwa, mo sant li enn kou. Oh mon Dieu. Non, non. Mo sant li kouma? Mo sant li an sega, mo sant li kouma? Glory to thee, motherland, oh motherland, oh my. Sweet is thy beauty, sweet is thy fragrance, around that we gather as one people, as one nation, living in peace, justice and liberty. May God bless thee forever and ever. Mersi, bravo. Vwala, mo pa kone, mwa, nou atak mwa enn kou koumsa, me mo pa gagn letan tris lagorz, non, ni ki sa. Misie, se tou apresie sa. Bon, j'espère, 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 parski mwa, mo pa, non, anfin, kouma mo pe dir, mo nek inn sant enn kou koumsa, pa'nn dres lagorz, pa nanye, pe large, kave. Granmersi mo'nn zwe sa sega bor la, taler la, savedir mo korek. Anfin, mo bien kontan, me vandredi, de tout fason, mo pa pou la, parski mo pe al selebre. Ok. Dan parti. Me savedir vandredi to pa pou la. To pa pe avoy to de sega nanye, savedir? Non, non. Mo kapav ekoute enn tipe, enn er tan avan parti, me mo pa pou la. Ok, pa de problem, pa de problem, hein, pa de kone. E vwala, mersi, mersi d'avoir appelé, mersi. Alor, to pena okenn souvenir, okenn anekdot de fet de lindepandans? Wi, kouma mo dir, mo pena boukou, me sof, mo rapel, mo ti pe swiv bann la partou kan ti pe al fer bann rale pou avan lindepandans, al isi, al laba. E mo panse ti pe gagn gato limonad pou lindepandans alekol. Wi, alekol, alepok, wi, dan sa, anfin, tou depan ki zour lindepandans la tonbe osi, hein. Parski bann-la, to konpran, me mwa, mo rapel, anfin, lindepandans, mo pa, parski letan mo ti lindepandans, mo pa tro rapel, kone, fran, fran, fran tou, mo pa tro rapel lindepandans, me mo kone, ale, 68, Charles Saint-Mars, et cetera, et cetera, ki amenn par avion, tousala, apre, vwala. Apre, lane apre, parey, Charles Saint-Mars, tonbe, parfwa lapli tonbe, galoupe, al kasiet, sa retourn lakaz. Anfin, e bann zour la, anfin, mo ti dan lanfans, mo bizin dir. Parski mo pa ti res lwin de Saint-Mars non pli, mo mars marse, mo ale. Apre enn lane, mo rapel, mo ti debout lor Sitadel, mo get fet depi anba, depi Sitadel. Vwala. Me kouma mo pe dir, mwa, seki mo ankor toultan rapel, se Empire Day. Wi, mwa osi, anfin, kouma mo pe dir, nou, alepok, lanfans, nou pa ti telman politik, hein, nou pa konn nanye, hein. Nou les swiv seki bann paran la fer isi, laba, nou swiv zot. Mwa, anfin, pou mwa, mo bann fet lindepandans, mo kapav dir, lekol, gagn gato, sesi, sela, limonad, sipa kwa. E apre, lerla, lindepandans, dan bann Port Louisien, al dan Saint-Mars, nou ale, Saint-Mars dan nou lavil, nou ale, nou al kas poz, nou pa ti bizin al ek lekol, pa ti bizin ek la nanye, me selman nou ti gagn bann lekol ki sorti depi lwin, zot vinn dan Saint-Mars. Konpran? Wi. Be nou, nou pa ti bizin kas poz dan lekol, sipa ki ete, nou ale, nou kas enn poz, nou al boner, nou rod enn plas kot nou kapav trouv tou seki bizin trouve, kwa. Alor donk, vwala, seremoni la, si li pa ti, on va dire, long, sipa ki ete, forse enn demi-er-tan, 40 minit, mem petet pa, ki linn fini. Apre, lerla, bann lamizik koumans zwe, et cetera, et cetera, e se tou. Me pou mwa, mo bann souvenir de lindepandans, mo kapav dir zis galoupe al dan Saint-Mars, se tou, pa plis ki sa. Apre, lontan, to ti gagn bann lorkes ki ti pe zwe devan minisipalite Port-Louis. Pa ti pe zwe dan Saint-Mars, ti devan minisipalite Port-Louis. Apre, dan sa ki bann dimoun ki ti res dan Cassis, ti bizin al dan Les Salines, pou al get bann lorkes zwe laba. Apre, enn parti ti dan Saint-Mars. Sa se lorkes dan Saint-Mars. Donk, vwala, li ti koumsa. Me Empire Day, Empire Day ki, mwa ankor, ou kone, Empire Day, mo ti dan primer, mo lekol primer. Ti kontan sa zour la, Empire Day, tou bann zanfan prepare enn semenn pou sante, pou danse, pou fer enn bann zafer dan lekol, pou gagn gato, pou gagn limonad, pou gagn pri, pou gagn ta zafer. Sa ti Empire Day. Sa avan lindepandans, hein. Vwala. Me si mo pa rapel preparasion ti fer dan lekol. Me selman mo rapel gato limonad. Mo krwar sa tousel nou get very excited. Wi, nou kontan nou ti gato limonad, momon, serye. Wi, be, non, parski li ti difisil lontan pou nou al manz gato limonad. Nou pa ti kapav al Nou pa konpran, ti bizin amenn nou goble tou pou nou gagn nou limonad. Exactement. Amenn enn ti goble, enn ti ver, sipa ki zafer, pou to gagn to limonad, to gato. Me tou, non, me sa lepok la, pou nou al aste enn gato dan laboutik, pa ti fasil pou al aste enn gato ek limonad dan laboutik. Li pa ti fasil. Limonad ti kapav 25 sou, gato 10 sou, me pa ti kapav aste li. E bon. Écoute, Josiane, merci d'avoir téléphoné, ça fait plaisir. Et merci beaucoup. Avec beaucoup de plaisir. Kontigne ekoute. Kontigne, nou pou kontigne. Met enn ti sega, met enn ti sega pou mwa. Ki sega? Oh, ninport kwa. Ninport kwa. Sega ninport kwa, mo bizin rod sa la. Kisannla inn sant sa, ou kone? Non, mo pa kone. Se pou sa mo pa kone. Mo konn zis le tit, Ninport kwa. Ninport kwa. Ok. Ok. Pa fer nanye. Mo rod enn sega ninport kwa pou twa la, mo vini. Ale, mersi. Ale. Merci beaucoup. Avec beaucoup de plaisir. Ale. Ale, bye bye. Bye. Ale, bye bye. Bye. Et voilà, c'était bien sûr Zosie Lachman, li telefone. Donk, mem li pena nanye a rakonte, me selman li ankor rapel so ti gato, so ti limonad a lekol. E dot, voilà, pa gran soz, kouma vedir, nou, ti zanfan a lepok, mo pa konn, mo konn lindepandans, wi. Mo konn al Sainte-Marthe, al get bann fet, al par isi, par laba. Se tou. E, me se tou. Mo pa konn plis ki sa. Me ke petet zot, zot ena kiksoz plis ki sa, parski petet zot inn veki a Lil Moris pli lontan ki mwa, parski mo'nn kit Lil Moris tre zenn, dan enn fason de dir. Alor donk, mo'nn vinn Langleter, sa fer 52 an ki mo la zordi. Donk, voilà. Oh non, je sais pas. Ale, nou kontign sa ti sante Rouz, ble, zonn, ver. Nou repran li, nou repran li. Rouz, ble, zonn, ver, se sinbol idantite. Bann zom ek fam ki trime pou Moris vinn zoli. Travay later, transpire, se zot penitans pou 12 mars, Moris gagn so lindepandans. Ansam nou avanse. Linite. Rouz kouler dife dan partou nou pei kan flote. Mo pli kontan twa dan aswar ler twa met soley al kouse. Rouz kouler dife dan pavion nou pei kan flote. Mo pli kontan twa dan aswar ler twa amenn soley al kouse. Lekolo, lamer, leve dikote nou avanse. Mo regard tou sou lorizon la, mo get bato pe pase. Lekolo, lamer, leve dikote nou avanse. Mo regard tou sou lorizon la, mo get bato pe pase. Rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver, rouz, ble, zonn, ver. Rouz, ble, zonn, ver. Aha. Rouz, ble, zonn, ver, pavion nou pei kat kouler. Lao, lao, mo pou lev kan mo pe nom sa. sinser, e so lamour ki amenn leboner. Lao, lao, mo pou lev twa, se to nom ki lev pou loner. Maurice, Rodrigue, Agalega, Saint-Brandon, Cargados, Damadios, Larsipel, Chagos. Ansam nou avanse. Ansam nou avanse, wi, ansam nou avanse. Me kan nou pou rekile, nou pou rekil ansam, e apre la, nou pou reavans ansam. Si nou al fer li ansam, nou pou serye, nou pa pou rekile. Alor donk, vwala, mo bann kamarad, mo swete ki sa pe fer zot plezir ziska mintnan. Si zot anvi telefone, rakont nou enn tipe kouma zot finn pas zot bann ti fet lindepandans, letan zot ti dan lil Moris. Le nimero telefonn zot konn tre bien, se le +44 78 80 76 42 34. Les mwa pez la, les mwa met li la. Alor donk, se le +44 78 81 76 42 34. Alor donk, vwala, Rouz, Ble, Zone, Ver, nou finn zwe, e aster la, nou refer la nouvel sanson ki ti pran lane dernier, je crois, si mo pa tronpe. Mo pans, non, sete lane dernier, ou sa lane davan, me mo oubliye. Se Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Avek kelke artis morisien, inkli misie Gavri limem, pa Baal, lot frer la, mo oubliye so nom. Alor, donk, Baal, c'est un ami que je connais très bien. Baal Gavri, le frère de, le jumeau, ki mo konn li tre bien. Donk, le frer la, mo oubliye so nom, mo oubliye so nom, se pa grav. Alor, donk, vwala. E inkli li, ena Claudio Virarago, et cetera, et cetera. Donk, vwala, on va. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Ansam nou enn sel, anba mem lesiel. Ansam nou swazir enn meyer lavenir. Tou seki finn ne dan sa pei la, nou bizin marse lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Zanfan tou kouler, nou partaz mem later. Sak pa ki nou fer, nou montre nou valer. Pran sime lalimier, nou konstrir nou boner. Fierte dan leker, nou le Moris so loner. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. संगे संगे चली जाहू, संगे संगे चली जाहू। चौरंगा झंडा हाथ में लेके। सत्संग से देश में लाभ होवेला। चाही चले के हाथों में हाथ। Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Avek tou bann bon moman ki nou finn viv ansam. Ah, ouais. Atraver letan, avek mem laflam. Anou marye pike pou plis prosperite, parski nou destine li dan nou lame. Pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. nou ale, mama. Aha. Morisien, Morisien. Nou tou kontan nou viv isi, nou tou kontan nou viv isi. Parfin nou pei pe anvlop nou lespri. Larises ki nou kree, anou partaze. Lame dan lame, fer Moris avanse. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Awa. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Awa. Anou batir nasion morisien. Anou batir nasion morisien. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Donn to lame, pran mo lame, lame dan lame. Anou batir nasion morisien. Anou batir, anou batir. Nou bizin Moris ansanm. Anou batir. Pou enn Moris meyer. Anou batir nasion morisien. And of course, you're listening to www.moradio.com. Vous êtes à l'écoute de www.moradio.com. Special Independence Day. Eh oui, enn ti sware spesial de la journée de l'indépendance. Donk, kot zot ete dan lemond, zot bizin konn sa dimoun la. Ekout li. Si zot pa kone, zot pa pou konn zame. Et voilà, bien sûr, Anita reste dormi dan mo gate, li dir koumsa, ay, ay, ay. Anita, reste dormi dan mo baba. Reste dormi, Anita, gramatin, mal kondir twa. Ou pa oule reste, ou pa oule reste, ou pa oule reste, Anita, kifer pa oule reste? Ou rant divan laport, divan mo laport, Anita. E vwala, bien sir, mo finn zwe enn ti sante de Ti Frer. Alor donk, seki mwa mo kapav dir zot, eski zot kone kifer mo'nn zwe sa sega Ti Frer la? Eski zot kone kifer mo'nn zwe sa sega Ti Frer la? Alor donk, enn dimoun inn demann mwa li, bien sir, enn ti frer, mo'nn zwe li. Alor donk, e an mem tan, eski zot kone poukwa mo'nn zwe enn sega Ti Frer? E nou pe selebre lindepandans, 57 an deza de lindepandans. Alor donk, vwala. E vwala, seki zot, si zot anvi telefone, zot kapav telefone, lalign telefonn est ouver, parski mo pou la avek zot ziska 22 zer sur Londres e 23 zer sur l'Europe. Alor donk, vwala, se a zot de le fer, hein. Pa mwa ki bizin dir zot, galoup deryer zot, dir zot. Alor, si zot anvi vinn rakont mwa bann ti anekdot, et cetera, et cetera, se a zot de le fer, lalign telefonn est ouver. Me la, anfin, mo'nn zwe preske bann ti sante de lindepandans. Nou terminn bann ti sante de lindepandans, me nou pou kontigne avek dot sega ziska 22 zer sur Londres e 23 zer sur l'Europe. Apre, mo pou dir zot bye bye, bien sir. Me la, nou pou sa ti sega la, mo pe dedie sa espesialman a zot tou ki la, espesialman a misie Patrick, enn navigater, e pi tou lezoditer e zoditris, tou le Morisien atraver lemond, tou le Morisien dan lil Moris. Alor donk, mo pou zwe sa ti sega la pou terminn sa ti sesion de bann ti sega de lindepandans. E apre lerla, nou rant dan lezot sante de lamizik morisienn ziska 22 zer sur Londres e 23 zer sur l'Europe. Voilà, c'est à vous, c'est à vous, c'est à vous. Allez, là. On y va. Alor, mo blok li la, nou bizin rekomanse parski mo'nn bliye dir zot koumsa. Écoutez les paroles de cette chanson. On y va. Et voilà, bien sûr. On redit zot ankor enn fwa, lalign telefonn ankor ouver. Si zot anvi telefone, rakont enn tipe bann ti anekdot ki zot finn veki pandan les fêtes de l'indépendance à l'île Maurice. Alors donc, voilà, c'est à zot de le faire, si zot le, hein, si zot le, hein, mo pa pou dir, nou pa pou dir nanye. Ekout sa ti sante la ki apel Fer memwar. Fer memwar de Monsieur Laurent. Voilà, on y va. Laurent Marjolin. Mo tann mo lavwa rezone depi leker, la mo rakonte zistwar lamour nou zanset. Se koumsa ki nou selebre lazwa, kan tanbour bate, sega rezone. Lekor andiable pa kapav reziste, se nou folklor ki'nn deroule. Dife la finn alime, lafime pe monte. Kisa lorizinn sega? Kouler sega, samem nou zil Moris. Fer memwar, lang ansestral, memwar esklavaz. Fer memwar, lang ansestral, memwar esklavaz. Fer memwar, lang ansestral, memwar esklavaz. Derasine depi Lafrik, Mozanbik, Lenn, nou zanset finn amenn nou kiltir. Desandan kreol, nou langaz, pa ti fasil pou devlop nou zil. Idantite nou pei, samem nou kouler, nou leritaz. Twa zanfan difitir, pa bliye to rasinn melanze dan tou kominote. Kouler sega. Ok, let's say a very good morning to John Barrett. Salut à toi, John, ça fait plaisir. Ça fait longtemps pa tann twa. Mo espere sa va tre bien pou twa, hein. John Barrett, salut. Lang ansestral, memwar esklavaz. Fer memwar, lang ansestral, memwar esklavaz. Fer memwar, lang ansestral, memwar esklavaz. Fer memwar, lang ansestral, Et voilà, mes chers amis, sur le www point mo la, Mo Radio, la voix du peuple, par le peuple, pour les Mauriciens, d'ici et d'ailleurs. Et Mo Radio la, li la. Écoutez. Mo Radio, votre voix, notre identité, sans cesse avec vous. Zot kapav dir li pa la la, écoutez. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Tout le temps, tout le temps. Mwen la tout eseye pou nou, me mwen la konpri k'ou napi santiman pou mwen, pou sa ou ve pi. Donn anou enn sans, ou ker le dir kouma gale, ou la trouv lamour enn lot kote, ou la trouv lamour enn lot kote. Mwen la tout eseye pou nou, me mwen la konpri k'ou napi santiman pou mwen, pou sa ou ve pi. Donn anou enn sans, ou ker le dir kouma gale, ou la trouv lamour enn lot kote, ou la trouv lamour enn lot kote. A vre dir, mwen te tousel pou krwar an se zistwar. Si mwen te kone sa, zame mwen nore inplik amwin. Mon de zie te bouche pandan k'ou te fer ton sinema. Mwen te koz, mwen te riy ek ou, me out fim te fini tourne. Mi te dir ou seri, mo gate, gate, kouma ton ti kaf lamour le dou. Ou nave pwin pitie pou mwen, ou nave pwin pitie. Mi te dir ou seri, mo gate, gate, kouma ton ti kaf lamour le dou. Ou te fini pran to desizion, love enn lot ke mwen. Mwen la tout eseye pou nou, me mwen la konpri k'ou napi santiman pou mwen, pou sa ou ve pi. Donn anou enn sans, ou ker le dir kouma gale, ou la trouv lamour enn lot kote, ou la trouv lamour enn lot kote. Nou tchek. Mwen la tout eseye pou nou, me mwen la konpri k'ou napi santiman pou mwen, pou sa ou ve pi. Donn anou enn sans, ou ker le dir kouma gale, ou la trouv lamour enn lot kote, ou la trouv lamour enn lot kote. Mo lespri dan enn tourbouyon brouyar, mo napa kone ki fer, li pa tro tro lwin ek mwa. Santiman ki mo posede pou twa, a pe fer mwa gagn per, me mo leker pe rod twa. Kouma la, mwa ki konn mo lapenn, ki manier pou fer pou enn zour kapav trouv twa? Mo konsian ki sa pa pou vinn de fwa, me mo pa ti a dezir ki sa res enn souvenir dan mo lavi. Mo lespri dan enn tourbouyon brouyar, mo napa kone ki fer, li pa tro tro lwin ek mwa. Santiman ki mo posede pou twa, a pe fer mwa gagn per, me mo leker pe rod twa. Kouma la, mwa ki konn mo lapenn, ki manier pou fer pou enn zour kapav trouv twa? Mo konsian ki sa pa pou vinn de fwa, me mo pa ti a dezir ki sa res enn souvenir dan mo lavi. Napa panse mo bliye twa, tou letan to pou viv dan mwa. Mwa mo konn zis lamour, lamitie ki kone kifer, li pa tro tro lwin ek mwa. Santiman ki mo posede pou twa, pa pe fer mwa gagn per, me mo leker pe rod twa. Kouma la, mwa ki konn mo lapenn, ki manier pou fer pou enn zour kapav trouv twa. Mo konsian ki sa pa pou vinn de fwa, me mo pa ti a dezir ki sa res enn souvenir. Dan mo lavi. Mo lespri dan enn tourbouyon brouyar. Ah bon? Mo napa kone kifer, li pa tro tro lwin ek mwa. Santiman ki mo posede pou twa, pa pe fer mwa gagn per, me mo leker pe rod twa. Kouma la, mwa ki konn mo lapenn, ki manier pou fer pou enn zour kapav trouv twa. Mo konsian ki sa pa pou vinn de fwa, me mo pa ti a dezir ki sa res enn souvenir dan mo lavi. Napa panse mo bliye twa, touletan to pou viv dan mwa. Mwa mo konn zis lamour, lamitie, ki ena tousala. Napa panse mo bliye twa, touletan to pou viv dan mwa. Mwa mo konn zis lamour, lamitie, ki ena tousala. Napa panse mo bliye twa, touletan to pou viv dan mwa. Mwa mo konn zis lamour, lamitie, ki ena tousala. Napa panse mo bliye twa, touletan to pou viv dan mwa. Mwa mo konn zis lamour, lamitie, ki ena tousala. Napa panse mo bliye twa, touletan to pou viv dan mwa. Mwa mo konn zis lamour, lamitie, ki ena tousala. Napa panse mo bliye twa, touletan to pou viv dan mwa. Mwa mo konn zis lamour, lamitie, ki ena tousala. You're listening to the www.mauradio.com. A special Independence Day, Mauritian Independence Day, 57 years of age. Ay, ay, ay. E vwala, biensir, zot pe ekout lemision spesial lindepandans. Me la, les nou al beni. Nou al legliz, nou al legliz, nou beni nou pei. Hein? Zot kone kouma nou beni nou pei? Alor, donk, vwala. Alor, les mwa zwe sa ti jingle la, apre la, nou beni nou pei, tou sa, nou al beni nou pei, parski nou bizin al dan legliz pou nou tann sa sante la, se dan legliz. Ok, on y va. Savourez le meilleur de la musique indienne et mauricienne seulement sur Mau Radio. Restez branchés pour une expérience musicale continue où la mélodie ne s'arrête jamais. Wi, mo kapav dir legliz, swa dan enn lasanble. Vwala. Ekout li. Be, li pa pe zwe, kifer li pa pe zwe? Alor la, mo pe gagn problem la, kifer li pa pe zwe? Mo anvi kone. Alor donk, mwa, mo kone kifer li pa pe zwe, parski mwa, mo kone kifer li pa pe zwe. Aster li pou zwe la. Enn ti benediksion. On y va. Tell me, tell me what you see in what you see in my heart. Hold me, hold me in your arms and let me fly. Believe me, I am just a man. I need your side. Don't leave me, don't leave me on my own. I'll leave no more. Dir mwa ki to trouve dan mo leker pou mwa. Ola, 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 ba. Mo dimann twa par mwa, mo kone ki mo zis enn zom, napa lanmo la, me napa les mwa pouse dan sa mond la. Dir mwa ki to trouve dan mo leker pou mwa, dan to lebra, les mwa vole, les mwa ale lao laba la. Mo dimann twa par mwa, mo kone ki mo zis enn zom, napa lanmo la, me napa les mwa pouse dan sa mond la. Dir mwa ki to trouve dan mo leker pou mwa, dan to lebra, les mwa vole, les mwa ale lao laba la. Dimann twa par mwa, mo kone ki mo zis enn zom, napa lanmo la, me napa les mwa pouse dan sa mond la. Mwa ki to trouve dan mo leker pou mwa, dan to lebra, les mwa vole, les mwa ale lao laba la. Mo dimann twa par mwa, mo kone ki mo zis enn zom, napa lanmo la, me napa les mwa pouse dan sa mond la. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, le www.moradio.com. Ah ouais, zot kone ki ete sa, moradio.com? Si zot pa kone, mo fer zot kone. Li avoy zot lamizik. Ti lamizik koumsa, serye. Alor, mo pa res tro lontan pou termine, petet ankor de ti sega, apre mo dir zot bye bye. Sa se la premier, zis apre sa, mo dir zot bye bye. Parski zordi, se enn zour ti spesial ki mo'nn la pou fer li. Me vandredi, mo pou de retour, mo pou de retour. À partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice. Pou zot konn tre bien. John Barrett, it will my pleasure, will be my pleasure. What sega you want me to play? Old sega. What old sega you want me to play? Moris, enn ti pei ki dan Losean Indien. Ek so zoli bote, nou tou, wi, nou bizin fier. Kantmem ena boukou, boukou diferan kiltir. Mwa, mo ena mo sega ki pou fer twa bouze. Ale fer, ah, sa se sega. Bate sega morisien, nou foul tou. Ale fer, ah, sa se nou sega. Bate sega morisien, nou foul tou. Ale fer, ah, sa se nou sega. Bate sega morisien, nou foul tou. Ale fer, ah, sa se nou sega. Bate sega morisien, nou foul tou. Napena nanye ti pou fer mwa bliye red dan mo lavi. Si enn zour lamizik morisien rekonet dan lemond. Bondie, ou samem mo reve, samem ki dan mo lide. Toulezour samem mo panse, mo ena lespwar li pou arive. Napena nanye ti pou fer mwa bliye red dan mo lavi. Si enn zour lamizik morisien rekonet dan lemond. Bondie, ou samem mo reve, samem ki dan mo lide. Toulezour samem mo panse, mo ena lespwar li pou arive. Me nou artis fode travay, sirpas tou bann difikilte, fode pa nanye aret nou. aport lamour selman. Pou nou artis, li pa fasil, nou ena baton dan larou. Ariv seki ariv, nou, nou pou al delavan. Avek twa, fode pa to asize, fode pa ki to krwaz to lame. Nou ti a kontan tou dimoun kontre. One of your sega you made. My sega I made. I don't know. Which one is that, John? Solidarite. Me tou dimoun bizin bouze. Me tou dimoun bizin bouze. Me tou dimoun bizin bouze. Pou nou sega, nou zouga. Aha. Me tou dimoun bizin bouze. Me tou dimoun bizin bouze. Me tou dimoun bizin bouze. Pou nou sega, nou zouga. Ayo, ale. Radio, televizion, lagazet pe anonse enn match pou deroule, Samba Fire Brigade. Partou kot pe vante depi 9 er gramatin. Lake depi kot Tian ziska lor Lasose. Mo ena enn gro dada, li bien kontan Fire. Si Fire pe zwe, li pou trase pou li al gete. Ninport ki festin, ou pou invit li, li pa pou ale. Me li seki li kone, zis so Fire. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Brigade, big sorry, brigade fire, big sorry, brigade, big sorry, brigade, brigade, big sorry. Ena rant dan tavern, alala, zot koumans sofe. Aster la zot gagn toupe, zot pe manifeste. Setaki a pe donn so lopinion ki pou arive. Avan match koumanse, sega pe deroule. Ena marsan sobe, li pe vann so sobe. Sobe sokola, diab sobe tamarino. Ena gato pima, ti bata ek dal pouri. Taler Fire monte, pa pou gagn letan. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Hey, Fire Brigade, res sa gol la ver, nou kontan al nou lakaz. Pike, pik sori, pike Fire, pik sori, pike, pik sori, pike Fire, pik sori. A tou dimoun bizin bouze, a tou dimoun bizin bouze, a tou dimoun bizin bouze, a tou dimoun bizin bouze. Sega. Et voilà, John Barrett du côté de l'Australie. Donc, mo pa kone si li pe dir mwa sa sega la, sa sante la plito, pa sega. Sa sante la, John, mo pa kone si pa sa, ou sa to pe dir mwa enn sante, mo pa kone, bon, ale, mo zwe li, to va dir mwa si pa se sa, sa. Bien sûr, c'est moi qui va chanter. Allez, on y va. Se enn regar ki zame mo pou bliye, ek to sourir, ek to blue jean, de riban dan to seve. To ti zoli. Mwa dire enn rev. ti anvi leve. To regar briye, transmet lazwa dan mo leker. Etinsel to lamour, boukou zetwal ki briye otour later pandan lanwit. Mwa, mo ena twa ki donn mwa sa lalimier ki konplet mo lavi. Wa dire enn rev, pa ti anvi leve. To regar briye, transmet lazwa dan mo leker. Etinsel to lamour. Pe atann sa zour pou konstrir nou ti fami. Sa nou dezir, fer de zanfan, nou lamour ki pou trionfe. Nou pans nou lavenir. Wa dire enn rev, pa ti anvi leve. To regar briye, transmet lazwa dan mo leker. Etinsel to lamour. E ou la, sur le www.moradio.com. Etinsel to lamour. Mo tantinn Zina Taman. Ay, ay, ay. Mo tonton Sapopet Lal. E vwala, biensir, mo dedie sa, mo dedie sa. Mo kouzin Prem Chopra. A Ti Blan ek gita. Mo Bindou fer komision, fer mision. Sa ziska pou garson malelve al louke. Man, man, e ou la man. Prem Chopra grat mo tantinn so poson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Man, man, e ou la, Prem Chopra grat mo tantinn so poson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so poson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz dan lakaz. Man, man, e ou la man. Tonton sofer, Prem Chopra taper. Tonton fer zwer, Prem Chopra fer dominer. Tonton sofer, Prem Chopra taper. Tonton fer zwer, Prem Chopra fer dominer. Si mo tonton finn bien soule, si mo tonton finn bien soule, Prem Chopra pas so balie, man, man, e ou la, Prem Chopra grat mo tantinn so koson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so koson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz la. Man, man, e ou la. Mo tonton nek fer vwayaz, Prem Chopra fer netwayaz. Si mo tonton dan lakaz, Prem Chopra deklar maraz. Mo tonton nek fer vwayaz, Prem Chopra fer netwayaz. Si mo tonton dan lakaz, Prem Chopra deklar maraz. Si mo tonton finn al travay, si mo tonton finn al travay, Prem Chopra rins so karay. Man, man, e ou la, Prem Chopra grat mo tantinn so koson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so koson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz dan lakaz. Man, man, e ou la. Man, tonton finn vie, tantinn bizin koudme. Man, tonton finn vie, tantinn bizin koudme. Tonton li nek ronfle, ti boug la ki bizin brose. Si mo tonton pa le penn rido, si mo tonton pa le penn rido, Prem Chopra pas so pinso. Man, man, e ou la, Prem Chopra grat mo tantinn so koson. Prem Chopra bros mo tantinn so lakaz. Grat so koson, bros so lakaz. Prem Chopra zanfan lakaz. Anfin, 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 bel netwayaz dan lakaz. Bel netwayaz dan lakaz. Bel netwayaz dan lakaz. Bel netwayaz dan lakaz. Et voilà, bien sûr, bel netwayaz dan lakaz. Nou dir, misie Sega Vindou, misie Dermozen. Alor donk, mo pa kone si pa John Barrett ankor la mem, si mo pa kone si pa li pe dir mwa sa. Mo sey sa, mo gete si pa sa, sa. Oh, mo mama, li ti mo, li ti koz ansam so piti. Adan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann fifi pe plore. Mo tann fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Oh, mo mama, li ti mo, li ti koz ansam so piti. Adan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann fifi pe plore. Mo tann fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontan alavol, mo sak karanbol lor mo zepol. Parol mo dir ti fifi lavway, mo seringol dan lezer. Mo seringol dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Oh, mo mama, li ti mo, li ti koz ansam so piti. Adan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, Si lalimier pa ti tengn, gagn de boul mwa ti pou ena. Kan mo avoy Fifi laba, ler li retourne li gro vant. Si lalimier pa ti tengn, gagn de boul mwa ti pou ena. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Mo fer lamontan an lavol, mo sak karanbol lor mo zepol. Parol mo dir ti Fifi avoy mo seringol dan lezer. Mo seringol dan lezer, twa fer mo leker kontan. Fer mo leker kontan, fer mo leker kontan. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Avan mama li ti mor, li ti koz ansam so piti. Al dan sega sa marel, twa perdi lavi bien zenn. An arivan sa marel, mo tann Fifi pe plore. Mo tann Fifi pe plore, so plore pe kas mo leker. Et voilà, bien sûr, bon, et voilà, li pe dir mwa sa enn kou la, non, that a new one. I think the one is Ti Frer. Wow. You know what, John, there's so many songs that I got my voice on it, but I'm not sure which one you're talking about. As long as you can come exactly which one. If you got a name, if you got a memory that tell you what a phrase in the song or a word in the song, I would know. But now there's so many voice, there's so many song that my voice is on it. I don't know which one you're talking about. I'm so sorry, John. I would love to please you, but I can't. I don't know. I don't know, really. I wish I knew. Nou kontigne koumsa, res de sega mo zwe la, de sega, apre se fini, an. Lavi lor sa later, se enn balad soliter. Mama, papa donn depar, larive dan simitier. Lavi lor sa later, se enn balad soliter. Mama, papa donn depar, larive dan simitier. Ena saki bon, saki move, ena leboner ek maler. Parfwa dekouraze, abandonn lavi, swiside. Ena saki bon, saki move, ena leboner ek maler. Parfwa dekouraze, abandonn lavi, swiside. fabrike takeaway. Kisannla fer konfians, get dan pake dilo to a trouve. Napa koz lamour, lamitie, ape fabrike takeaway. Kisannla fer konfians, get dan pake dilo to a trouve. Profet la apel Lesegner, zet enn koudey lor later, ramas tou malfeter, nou lavi li pou meyer. Profet la apel Lesegner, zet enn koudey lor later, ramas tou malfeter, nou lavi li pou meyer. Tsunami dan Lazi, lager dan Lirak, lafaminn dan Lafrik, sida pe donn klak. Tsunami dan Lazi, lager dan Lirak, lafaminn dan Lafrik. Asize reflesi, lavi lor sa later, sakenn ape get so zafer. Lamone tou rezon, ziska peye pou priye. Boukou awann lor later, pe sem laenn dan leker. Pena plas dan lanfer, pey to prop pese lor later. Lavi lor sa later, sakenn ape get so zafer. Lamone tou rezon, ziska peye pou priye. Boukou awann lor later, pe sem laenn dan leker. Pena plas dan lanfer, pey to prop pese lor later. Mo mama li ti bien dir mwa, mo garson, pran sime laverite. Andan ladan, to pou tous lipie Bondie. Partaze, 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 devide, devide to katora. Pou sak lagrin ki to done, enn bal pouri to pou gagne. Mo mama li ti bien dir mwa, mo garson, pran sime laverite. Andan ladan, to pou tous lipie Bondie. Partaze, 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 devide, devide to katora. Pou sak lagrin ki to done, enn bal pouri to pou gagne. Mo mama li ti bien dir mwa, mo garson, pran sime laverite. Andan ladan, to pou tous lipie Bondie. Partaze, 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 devide, devide to katora. Pou sak lagrin ki to done, enn bal pouri to pou gagne. Pou sak lagrin ki to done, enn bal pouri to pou gagne. Pou sak lagrin ki to done, enn bal pouri to pou gagne. Enn bal pouri to pou gagne. E vwala, mes chers amis, ki zot dir? Eski inn ariv ler pou mo dir zot bye bye se swar? Ah, dir mwa, dir mwa, dir mwa. Eski zot le mo dir zot bye bye? Ouswa mo roul ankor enn demi-er? Alor, pa plis ki sa. Alor donk, mo atann zot, mo atann zot. Me pou linstan, nou al ekout sa. Les 500 depuis bann Olandé ki debarke laba dan Sides, deswit zot trouve ki sa lil la, se enn plas ki ranpli ar rises. 1638, zot revini pou investi, we, pou tir profi, koup dibwa ebenn pou exporte dan Batavia e dan zot pei. Zot ti batiz lil la Mauritius dapre nom zot prins ki ti apel. Zot ti pran lil la kom zot teritwar, se pou sa zot ti mont. Lagrikiltir zot ti pe fer pou gagn resours alimanter. Wi, lanatir pa ti dan zot faver, zot finn abandonn lil an 1710. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou seki ou bizin kone. An 17em siek mem, lor 15em lane, pou devlopman, zot ti apel li lalil de Frans, site rasinn zong fam. Presizeman, Madagaskar, pou vinn travay san rekonpans, we. Avek so verite ti fer esklav obeir, pou kiltiv later isi, mo frer, pou lameliorasion agrikol, we, pou zil de Frans progrese, we. Ti konstrir sime, ti konstrir lopital sivil, finn ankor trouve zot disou anvil. Sa to redi e plizier moniman kapav temwin zistwar nou ti zil. Si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Koze! Dansi! Morisien! Pran swin listwar. Lil de Frans atake par bann Angle, batay dan Gran Por an 1810, boukou bato koule dan lamer Sides. Mize May pou kapav temwagne dan Leno Kap. Malere bann lot solda Angle ti vini, ti desann pou vinn anserkle Port Louis. Zot resi kaptir lil la, renom li Moris an 1815. Lerla mem proklam labolision lesklavaz, fevriye 1835. Anmemtan pou vinn travay isi, zot ti pran labourer depi dan Lenn 1886, 1968. Apre sa dat la, tou seki ne isi apel zanfan pei Moris. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone, li bon pou nou destine. Aha. Si nou neglize, nou pou bliye zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone, li bon pou nou destine. Et voilà, bien sûr, pou nou destine. Oh, oh, oh. Ya, ya, bouch invite mwa. Oh, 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 oh. Et voilà, sa fer lontan nou pa trouv Ingrid parmi nou, mais ce soir, elle est là. Mais mo fer li enn ti plezir, enn ti dedikasion va tout directement à Ingrid Gizmo. Et voilà, Ingrid, c'est pour toi. C'est pour toi. Et pour le reste aussi, hein. Degaze ti frer, degaze, gard ki pe vale. Radio sur mauradio.com, mauradio.com. E vwala, biensir, mauradio.com. E zot konn tre bien ki mo la avek zot demin, non, pa demin, eskiz mwa, eskiz mwa, sorry, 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 sorry. Non, par kont, si mo dir sa la, zot fer mwa vini demin. Non, pa pou vini demin. Se vandredi. Vandredi, mo pou la, biensir, a partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice pour Séga Sans Frontières ki zot konn tre bien, Séga Sans Frontières ki zot bizin fer, hein. Si zot pa ankor avoy zot de ti sega, zot kapav fer li a partir de mintnan ziska demin swar. Ah wi, ziska demin swar, zot gagn letan pou, kouma mo dir, pou zot kapav, comment dirais-je, avoy zot de ti sega pou zwe vandredi. Alor, vandredi, se zot sware, parski se zot ki prodwir le deziem er de lemision de Séga Sans Frontières. Donk, se a zot de partisipe. Avoy zot de ti sega, koumsa zot kapav kas zot poz, ekout zot ti sega, pa sinpleman sa ki pou zot, e sa ki pou zot bann kamarad osi ki finn avoye, zot ekout sega de zot osi. Alor donk, se a zot de le fer. Ale, Sekre Soula. Li ti rant dan bar, bar, li ti zwenn mami. Zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Dan soula so lavi, zame ti ena sekre. Seki rakont dan bwar dime, partou fini fane. Mem sekre lafami, seki pou kamarad osi. Akoz sa mem souvan so lame kan larak inn fini. Li ti rant dan bar, dan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Li ti rant dan bar, bar, li ti zwenn mami. Zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Fer lame, fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Sekre Soula. Li ti rant dan bar, dan li ti zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Ena koze gran nwar, apre pipi dan larmwar. Me sa so vilin, li napa rakonte kan li soule dan bar. Ena pa fam zanfan, kan li azer li inosan. Sekre so kamarad li met lor latab, li met sa lor kontwar. Li ti rant dan bar, bar, li ti zwenn mami. Zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Li ti rant dan bar, bar, li ti zwenn mami. Zwenn mami. Li ti dir vinn bwar, bwar, li pou fer lame. Li pa kontan bwar, bwar, tansion may maye. Ou apre pli tar, koze dir li ki'nn peye. Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, spécial indépendance. Donk, nou dir fer res ankor enn demi er tan. E savedir, mo bizin res ankor ziska 23 heures sur Londres et 24 heures sur l'Europe. E apre sa, pa vinn tir mo lipie ankor, hein. Donk, nou gagn problem, moman. Wi, wi, nou gagn mari problem. Extra, extra problem. Wi, bon, ankor si mo'nn bwar, mo'nn sou la, zafer pa pou bon ditou, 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 mo pe dir zot la. Mem lindepandans, mo kraz partou la. Wi, Elias marye, mo dir, me la, mo enn ti sante ti frer. Eski zot anvi ekout enn ti sante ti frer? Mo anvi ekout enn ti sante ti frer, parski misie la inn dir mwa koumsa. Zwe Anita. Anita, wi, zwe Tomi, Tomi gate. Me la, mo pe rod li, mo pa pe trouv Anita. La, mo krwar mo bizin apel mwa kot Angeline. Angeline, oh! Wi, kouma pa trouv enn, mo al trouv lot, non? Alor, donk, vwala, mo espere ki mo gagn Anita la tre vit. Anita, reste dormi dan mo gate, reste dormi, Anita, gramatin, mo al, ay la, mo al so ti frer, gran frer. Ayo, lakel ki Anita ladan la? Toudoudoup, toudoudoup, toudoudoup. Non, mo bizin al lor soz la. Omaz, omaz! Nou fer ti frer, ti frer. Oh, la, di don, di don, don, di dam, dam. Anita, reste dormi dan mo gate. Alor, mo pe reste, demi er-d-tan, mo pe reste ar zot. Anplis, sa ve dir, zot gagn, donn mwa letan. Donn mwa letan kiltive. Enn sali a Jennifer Desulanga. Sali. Non, me, se Marie-Michel, pa pe ale aster, ankor enn ti moman. Te pres pa, te pres pa. Ahan. Alor donk, vwala. Me pou linstan, les mwa zwe enn lot ti sante pou zot. Les mwa zwe, apre mo rod Anita la. Lagitar ritmik a pe sone, donn nou kadans sega. Bas la roule koko, li donn nou so laga. Batri, perkision ek tou leres, remont lanbians sega la. Zafer la finn sofe, sega la nou large. Zafer la finn sofe, sega la nou large. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, alalila, sega la finn anraze. Anba vila, anba lamer, ena enn gro lanbians. Lafami finn reyini, ti pe amize. Ravann pe bate dan lekour, malapo pe sone. Talo dan disa fouy fouye, sega la finn anraze. Dan lasal maryaz, zanfan fini bizin pik sega la. Mem dan bengalo, dan salon, sega la fer nou gagn bon. Dan bis piknik, napa koze, sega la pli anraze. Tou dimoun ansam nou sante, bate nou sega. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn anraze. Anba vila, anba lamer, ena enn gro lanbians. Lafami finn reyini, ti pe amize. Ravann pe bate dan lekour, malapo pe sone. Talo dan disa fouy fouye, sega la finn anraze. Dan lasal maryaz, zanfan fini bizin pik sega la. Mem dan bengalo, dan salon, sega la fer nou gagn bon. Dan bis piknik, pa koze, sega la finn anraze. Tou dimoun ansam nou sante, bate nou sega. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, alala, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega la finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate nou sega, sega finn anraze. Avoye sega, zot tou le sega. Bate Et voilà, bien sûr, sur le www.moradio.com, nou ale enn ti frer pou Anita. Anita, reste dormi dan mo bras. Reste dormi, Anita, gramatin mo al kondir twa. Anita, reste dormi dan mo bras. Reste dormi, Anita, gramatin mo al kondir twa. Pa oule reste, Anita. Pa oule reste, Anita. Pa oule reste, Anita, me kifer to pa le reste? Donn twa lakle, ouver mo larmwar. Ouver mo larmwar, Anita, to pran seki to kontan. Anita, reste dormi dan mo bra. Reste dormi, Anita, gramatin mo al kondir twa. Divan laport, mwa ena enn zoli garaz, ena enn zoli loto, Anita, to napa trakase. Pa trakase, Anita, pa trakase, mo piti. Pa trakase, Anita, gramatin mo al kondir twa. Anita, reste dormi dan mo bra. Reste dormi, Anita, gramatin mo al kondir twa. Anita, reste dormi dan mo bra. Reste dormi, Anita, gramatin mo al kondir twa. Divan laport, mwa ena enn zoli garaz, mwa ena enn zoli loto, Anita, to napa trakase. Pa trakase, Anita, pa trakase, mo piti. Pa trakase, Anita, gramatin mo al kondir twa. Pa trakase, Anita, pa trakase, mo piti. Pa trakase, Anita, gramatin mo al kondir twa. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, aster nou pou al ekout Troisième Sens. Troisième Sens, se premie fwa ki Sega, pardon, pa premie fwa ki Kaya ekrir enn sante, li ti apel li Troisième Sens. Apre, lerla, li pa'nn lans sa sante la. Non, li pa'nn lans li, me li lans li dan enn lot manier, dan enn lot fason. E letan li lans li, li apel li Chant Lamour. Alor, les mwa ale fer zot ekout sa, lorizinal, ki zame finn lanse de lapar de Kaya. E sa ki konn li, konn li, e sa ki pa konn li, that's the one with your voice over. Okay, thank you. Thank you, John. Voilà. Alor donk, e voilà, e nou al ekout Kaya avek Troisième Sens, e ki li'nn sanz le tit, apre letan li'nn al rekord li dan le studio, li'nn sanz le tit, apre li'nn sanz bann parol osi. Alor donk, li'nn apel li Chant Lamour. Me les mwa al ekout sannla la. An repetision, hein. Aha. Eh oui, mon cher. Aha. Pou fer mwa konpran tou so anba lao. Mo ti viv dan enn mond siperstision, antoure parmi enn bann insanse, meprize dan mo liberasion. Aha. Mo trwaziem sans finn ouver par enn lev mazik. Mo Radio, la musique de votre monde, la bande-son de votre vie, tout le temps. Mo trwaziem sans finn ouver par enn lev lizer. Mo finn trouve kreol napa lakor. E bien sir, zot pe ekout enn spesial lindepandans, Troisième Sens de Kaya. Par enn lev sakre, pou mo dir osi seki mo santi. Pa per pou koz laverite parmi to pep, parski laverite nou bann anset pa finn konpran. Sa finn fer zot per linzistis ziska zordi. Sa letan la, se koze pou laverite. Sistem inflians zot par bann zimaz mortel. Zot liber lavi, bwar divin, sega, lager. Mo trwaziem sans finn ouver par enn lev mazik. Mo finn trouv enn ti mod lavi pou montre twa. Aha. Mo trwaziem sans finn ouver par enn lev mazik. Mo finn trouve kreol napa lakorite. Aha. Mo trwaziem sans finn ouver par enn lev de zwa. Pou mo fer twa sant inpe lazwa. E vwala, biensir, zot pe ekout lemision spesial Lindepandans, zot pe ekout Trwaziem Sans de ce monsieur qu'on connaît très bien, il s'appelle Kaya. E wi, la Trwaziem Sans, sete so premie sante ki li ti ekrir. Me li pa'nn lans li, me li'nn lans li dan enn lot fason. E li apel li Chan Lamour. Ah wi. Et voilà, bien sûr, mes chers amis, c'est moradio.com. Koze nou ale la. Se kwa enn ale dis vini? Di nen, se kwa enn ale dis vini? Et voilà, bien sûr, c'était Kaya avec la Trwaziem Sans, so premie sante ki li ti ekrir. Apre, la, pli tar, li'nn sanz li, li'nn apel li Chan Lamour, e li'nn sanz de parol osi. Voilà. Et maintenant, nou dir enn koukou à, non, Josiane, Josie Lachman. Josie Lachman, nou pou terminn set sware avek enn long popouri de Alain Ramanisum. Alor, li'nn telefone, mo'nn fer li, li'nn fer mwa plezir. Se loditris li'nn fer mwa plezir se swar, se bien sir el. Alor, mwa, mo fer li plezir, mo zwe li trwa mix pou li, zis pou li. De Alain Ramanisum. C'est parti. Josie Lachman, c'est pour toi. Mo revini pou fer zot sante sega nisa, sega tchoula. Avek lazwa dan leker, mi fer dibout e nou ka danse. Sa mo nisa, sa vini koumsa, tchoula, tchoula dan mo sega. Pou ki ena pitie de mo kamwad. Pa tir mwa ou de mo fami, me pa tir mwa ou, tir mwa twa. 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 Tir mwa twa, eh. Marinisa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa. Ta, eh. Marinisa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa. Nou langaz natal li pa mal. Souvan defwa sa li fer dimal. Mo nisa, to nisa, nisa koumsa. Tchoula, tchoula dan mo sega. Parol parfwa zwe enn rol dan sa fason ki nou abitie. Ki ena pitie de mo kamwad. Pa tir mwa ou de mo fami, me pa tir mwa ou, tir mwa twa. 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 Tir mwa twa, eh. Marinisa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa. Ta, eh. Marinisa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa, ti twa e mwa. demann permision pou mwa amenn so tifi pou al dan disko. Madam pa ezite, toutswit li ansante, toutswit li dir Sinet, abiye pou nou ale. Mwa mo'nn bien kontan, kan mo tann sa repons, toutswit mo pran taxi pou Sinet pa fatige. Letan mo ariv laba, Sinet pa le konpran, sa lalimier disko kas so lizie. Wi. Ki traka mo la rode. Kan mo'nn al rod enn ti konpa, mo la gagn enn lamerdman. Wi. Parfwa ou bien kan ou tousel, ler mo la rod enn ti zami, mwa pe depanse pou nanye ditou. Met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Kitila, kitila, kitila la. Ali kitila, kitila, kitila la. Ali kitila, kitila, kitila la. Ali kitila, kitila, kitila la. Ritmik, mo vit dan mo zorey, sa fer mwa kadanse, kadanse. Pourtan son la, pi pa te pe sone, sone, sone lor zil. Lamizik tipik, li mistik, kreol so bann mister. Mizik tipik, li mistik, lamizik sega lerwa. Met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan, met dife ladan, met dife ladan, met dife la, nou met dife la, nou met dife ladan. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Kitila, kitila, kitila la. Sante, danse, lerwa sega, lerwa reggae, lerwa raga, lerwa tchoula. Mizik kiltir tipik, mizik nou posede. Mo sourir, mo sourir, mo sourir, sa fer bel sourir sa. Sante, danse, nou amize, le bann ritmik tropikal. Zordi nou pou dans ladans motosiklet. Ladans motosiklet, li fasil pou nou danse la. Lame devan lor gidon, lame devan lor gidon, lame devan lor gidon. Nou pou konte. Enn, de, trwa, kat. De, trwa, kat. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li la, baba pa ki lesa. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li, baba pa ki lesa. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li la, baba pa ki lesa. Mo pe dir pa ki lesa, mama donn li la, baba pa ki lesa. Akselere, ah, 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 akselere, ah, ah, ah. Lame devan wako, devan lor gidon, devan lor gidon, devan lor gidon. Nou pou konte la, nou pou konte la, nou pou konte la, nou pou konte la. Enn, de, trwa. Enn, de, trwa, kat. Mo pe dir pa ki le sa, mama donn li, la papa pa ki le sa. Mo pe dir pa ki le sa, mama donn li, papa pa ki le sa. Mo pe dir pa ki le sa, mama donn li, la papa pa ki le sa. Mo pe dir pa ki le sa, mama donn li, papa pa ki le sa. Akselere, ah, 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 akselere, ah, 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 akselere, ah, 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 akselere, ah, ah, ah. Sa mo mama. DJ. Ale. Koze nou ale, mama. Aha. Aha. Kontan dans sega. Ayo. Timbalo, timbalo. Aha. Cocktail. Aha. Aha. E vwala. Aha. Linpresion direk dan latet. Bonzour, sa serye la, se danzere. Pe trene bor dilwil, aya. E vwala, spesialman zwe pou Zozi Lachman. Aha! Prizonie, oh la la la. Oh la la la. E vwala, mes chers auditeurs, inn ariv ler pou mo dir zot orevwar pou se swar. E pa bliye, mo prosin randevou, li pou vandredi a partir de 18 heures sur Londres, 19 heures sur l'Europe et 22 heures sur l'île Maurice pour l'émission de Séga sans frontières. Alor, donk, zot konn tre bien, si zot anvi ekout de séga sur Séga sans frontières, zot kapav avoy li a partir de mintnan. Wi, zot kapav avoy li a partir de mintnan ziska zedi swar, ziska demin swar, zot gagn letan pou zot avoy zot de ti séga a zwe sur le Séga sans frontières vandredi sur le www.moradio.com. Et voilà, mo espere ki zot finn apresie la soirée de l'indépendance sur le www.moradio.com. Et moradio.com et toute l'équipe dir zot mersi, gro mersi pou zot fidelite anver le www.moradio.com. Et zot fidelite anver se spesial lindepandans. E osi zot fidelite anver mwa mem, Mister J. Mersi a zot. E vwala, biensir, mo atann zot vandredi swar, mo atann zot bann 6h40 kot mwa, apartir de demin swar, se le dernie moman. E lerla, zot va retrouv mwa, zot va retann mwa vandredi swar atraver le www.moradio.com. Et sur ce, mes chers amis, mo dir zot bye bye, au revoir et à vendredi soir. Au revoir, vendredi soir, Séga Sans Frontières, Tranble pa per, mouye napa tranpe, ce sera samedi soir sur l'émission de Koz Zot. Mais pour ce soir, bye bye, bonne fête de l'indépendance, vive l'île Maurice, vive le rouge, bleu, jaune, vert. Allez, bye bye.